C'est la même chose. Era só tempo de partilha ali, chama assim da tchau. A link? Só te dá, não tá partilha, tá? Na YouTube. Só não vai o YouTube não vai. Bro, HP. Hum? Crespa. Yeah. Já, Nilton, só em direto. Não sei, em direto, parece. E a notificação também. E a pessoa ali não sei em direto, então, os bate entra, ele é programa em direto, é que é gravado, não sei ali na casa, com o Bro AS e Money Make. Yes. Rapaz, já encontro ali na estúdio de Pode Sabe, nós é bem-vindo a esse programa, nós sabe. Qualquer coisa, nós bata, deixa opinião, nós bata fala qual é, coisa que se passa, se que se direito, coisa que é para melhora. Enquanto nós nos ali, tá bata papia, não tem Carter na técnica, é aquele, aquele. Bro AS, esse? Qual é o? É esse sim. Caso. Chomboni Mangue. Chomboni, nossa. Falando ali, mas que você tá ser volta depois eu lanço um hit, não pode falar. Cá, boca mundo. Sabaralho, eu creio. Sabaralho. Xindi que ali. Que feedback que você recebe de pessoas assim na zona? Bom feedback, eu creio. Yeah. Por acaso, não esperar tudo que ali, não. Yeah. Então, Manuel, qual é? Você na partilha ou não? Você na partilha live, não é? Ou você partilha? E a pessoa também que você está já, não se partilha. E não sei no momento de partilha, não está à vontade. Enquanto assim, não tem começa o programa mais a sério. Ó. Exatamente. Nós ser bem-vindo ali na Pode Sabe, Bro AS e Money Maker. Rapaz, suave, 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 suave. Money tive a oportunidade de conhecer lá para a França, já estive ali também no nosso estúdio. Já estive ali. Bro AS também no Cruza lá, já não conheci ali, mas lá no fazer um programa. Eu fui a convidado especial naquele programa, ainda antes não tinha aquela estrutura de podcast ali. Rapaz, eu ser bem-vindo. Não também conta um coche parte, não fala tranquilo, não sei qual é. Tranquilo, né? Ela mesmo. Eu ser bem-vindo, eu ser bem-vindo. Entre nós, qual que é mais tímido, assim, já que nós temos um pouco de convivência para saber, nós temos o mesmo perfil em termos de estar num ambiente. Entendo. Qual que é mais tímido entre nós dois? Tímido, filho. Que compas ali. É mais tímido, não? Ou esse qual é? Depende do ambiente, depende. Yeah, depende. Mas nunca tímido, não. Mais tímido que bom. Nunca tímido, não. Não, também entre nós, eu não estou a perguntar. Não, nós dois ali, rapaz. Não, começo mais que mim, sei qual é. Mamãe já falava a mim, um tema que nós estamos juntos, tá? Nós dois. Quem queria ideia daquele tema ali? Yeah, me queria uma sério. Como surge, me começa com o Luciano, se eu não falava aquilo tu já, me queria um ideia que começava assim. Yeah. Depois e tinha só melodias com as letrinhas, mas que sabe ainda completo, não, só melodias. Depois o ainda chega na estúdio e chega e a chão com aquela melodia, curte. E curte vai, mas me coro já nunca muito curti, assim começa mesmo, tá? Enganando pisa, mano. Aquele é bem pisa. Deu uma experiência de uma maré, faz uma boa postura, um gato apareceu. Yeah. É que ele nunca se lembra. Não, mas me pisa. Pisa. Aquela hora não é com pisa. Mas pô. Então é fácil convencer, basta ter pisa na jogada. Ah, eu Ou morrer. Eu Ele pintou, que eu tô queixado. Não, essa fixe. Mas temática de meio, bro, AS é um cena que não tá gente, tem certa afinidade com ele. Ora, escuta borda, questão de meio, na quase tudo música, bota trazer meio à tona para valoriza e para como pessoa que fazer o ser aquele que boa é hoje. Teu exemplo, teu aprendizagem que eu tive com ele. Bota acredita mas bem de família que o Ben tornou aquele que boa é hoje. Educação que eu tive, que tornou quem que boa é hoje. Claro, eu aprendi tudo com a minha mãe. Yeah. Mesmo aquele que ensina um hoje, aprendi tudo com a minha mãe, tudo coisa que não tem a minha mãe sobre em termos de educação. Yeah. Entende? Então, se eu ter um conselho, não deixa sair minha mãe que deixa que fazer um cônjuge que ela. Yeah. Entende? Acaba sai fala uma na música. Yeah. Ele tem que ser presente na tudo, porque ele que fazer no bem mundo. Cara, não tem que saber valoriza. Então, tem música que tá valoriza isso, também merece que ela tá agrada no a ouvir. Pessoal, toca tudo alguém. Yeah. Pessoal, para arma quebra gelo, não deixa o rapaz canta, o rapaz meio assim. Pensa, contempla, pensa em nesses mundos. Nós fazendo música lá. Que música que nós Damos a Começo? Nunka refuza si planu é guita Txoma na sonu, nton nu ta linha Senpri na kanpa, ta kanti di ponta N ta marka golu, N ta faze-u pasu N ka ta dividi pon ku ningen Si N traze farinha, agu ku sal N ka ta konpiti ku niga más fraku N sa ma es é poku ki ta panha-l Kel dama la, N da-l nha amor E rijeta, e kaza-m txeu dor Pa nha putus, N kre faze di tudu Es ki ta pintxa, N a ser midjor N tene txeu planu, so pa Deus djuda Vida longa pa nu goza-l Alve ten noti ki N ka ta durmi N ta pensa na Ani pamô ki es mata-l, ah. Kantu mi era putu, N ka tinha prizenti Pamodi nha zona ka ten pa-mi Natal Ka kumi tudu, guarda un restu Pamo ten dias ku ka ta atxa-l Si ki es fla-m, nada N ka obi Tudu ki N pega, N dja djira rabenta-l Nada N ka minti, tudu ki N fla-u Na nha son dja N pasa-l Uau, tudu real nton? Tudu real. E bro, bo sons, bus temática é, é tudo real, é ka num conto de fadas? Não, conto de fadas nunca coxo. Yeah. Não, Reality. Real sim. E, e es Boca Mundo, nu pega ali kel mais recente que pessoas sa ta fala mais dele. Yeah. Últimos tempos, é música que mais sa ta ouvir na carro, onde que o bai sa ta toca. Ba ta percebe na convivência entre amigos, pessoas ta põe lá. Yeah. Falando de kel, como que surge essa ideia para essa música? Boca Mundo foi projeto, foi um projeto que Mani se, se lançava desse label, de yeah. sua vida, né? Então eu queria trazer X artistas para aquele projeto. E tipo um álbum que ela fazia. De lá eu queria para cantar, sempre eu queria fazer um som meu Kalash. Yeah. Aquele Kalash, então não tem um grupo que não tá certo, e manda beats para não escolher beat para não canta, para não canta nele. De lá não escolhe aquele beat, Kalash escolhe aquele beat, e mesmo ele também escolhe aquele beat. Então quando eu escolhi o Kalash, era para não cantar igual. Nice. Depois Kalash fez essa parte, mesmo estúdio um ouve essa parte, ela contava uma coisa pessoal de céu. De lá coro em fazer, coro fazia na casa, rap vai acaba no estúdio. Yeah. Mas coro em fazer, depois vai ngaç Kalash e acaba essa parte. Estava na porra, depois põe aquele coro, põe coro manga curte. Depois estava vazio, depois foi, se usando depois rap, depois não foi outro coro. Yeah. Daqui não põe aquele coro, um bate índico voz, tem que ficar fixe, mas senão nem curte na hora. Assim. Nice. Então, como Kalash se contar uma coisa pessoal, traz uma cena pessoal também. Pessoal. Boa, boa vivência um pouco na Tchombon. Então é de único bem. Yeah. E algo que tu fala é boa referência de Tchombon, é para mostrar, mas tipo, mo cabelo de um co mil maravilha, cá, mo cabelo, mo cabelo nascer um berço de ouro. Não, berço de ouro. Ah. Berço de ouro nunca conheci. Não te vir. Bu tive uma infância sofrida na Buver? Bu tive uma infância sofrida ou foi na tranquilo, tudo que eu queria que eu desejo mudar, tipo, queria um PlayStation, mamãe tá chegando a dor. PlayStation gosto da Europa. Yeah. Não. Sofrer não, tá falando gosto de perturbar, é um altos e baixos, mas não sobrevive. Nice. Cantando aquela parte lá, aquela parte da música, bu parte, 10 e coro, tipo parte, tudo. Aquele coro, yeah. Cabo ser aquele que desenha pa bom, não. Boca mundo tá julgou, esta querer riba show. Baku fenha real, buca está boçó. Caminho por traça, alvez está não. Mas desiste não, co para luta não. De bosta lá guardar, aquele que de bota bem. Mas desiste não, co para luta não. De bosta lá guardar, aquele que de bota bem. Sem ambição panca pedinha chão. Ah, back vocal. Bro, que aguenta. É que eu curto o rei. A outra senhora sentir o outro, diga da pipa. Ou não, pena. Assim, mano. Hoje nós vamos a missão canta o duelo da Justin. Isso é nice, isso é nice. E não tem pessoal que reage na live, pessoal na live, qualquer reação, comentário, se nós fazem. No taleli, então nós ser à vontade, nós comenta à vontade, nós põe like, nós partilha, porque nossa live ali na Pode Sabe. MC El Gato tá falando, bro é lenda. Last Street tá falando, moral minhas manos, sua vida de vida. Sim, nós. E nós label, cá? Uhum. Então, projeto de música, pode foi a única música mais tocada do ano. Surge de boas ideias, de boa ideia de um projeto de boa. Yeah, exato. Bom, então que está na base de produção de aquele projeto. Uhum. Falar um pouco disso. Projeto que ando me para falava por ele, ato. Yeah. Não queria trazer tipo nesse calor ali, ato. Mas o que depois do mesmo estratégia não tenta dar com aquele, aquele som que sai boca mundo, cara, ele que sabe sair, ato. Yeah. Era um outro som, só que contra tempo nunca consegui fazer aquele clipe que não devia fazer. Já não antecipa, não faz. Tipo, como o brota na Mercedes. Por exemplo, eu estou sempre... E la Paris, dja kantu ki ben nu proveta nu faze kel clipe Boka Mundu do mesmo, até. Nice. Mas na primeira cara ele que ta saíba, mas se manda fla coisas que tem azar. Até, daí sai, acontece coisa que acontece que até toca, sabe? É sorte. Foi um sorte. Mas é sorte, bem merecido dá ou não? Não sei da culpa também, dia e noite no estúdio, até já. Não acho mas mas era aquele momento que devia sair, até. Yeah. Momento que devia sair, yeah. Que os outros não já nem nunca cá, nunca cá atrás, nem não tinha som para no truck, mesmo que ele pé também, até. Já ainda só está em plano por enquanto, sem pausa. Além de Bro AS e aquele outro brother que menciona. Galash que chama. Kalash. Kalash. Yeah. Que outro nome que está lá? Kalash, ele tem um grupo que ele com o Alex, esses dois, esses grupos é AKS, até. Yeah. Depois tem um irmão também que é Gelox que está só, com mais um irmão que dá também que está só. Ok. Yeah, eu Então também entra naquele EP que está que está passando. Exatamente, yeah. No estudo no salão. Yeah. E para promover minhas marcas também, sua vida da vida. Exatamente, yeah. Assim? Sim. Rapaz, rapaz tem uma marca. Promove também, promove tudo, tudo rapaz, até para mostrar a equipa, aquilo é mais Yeah. ou menos, até aquilo que é a ideia. yeah. Isso é bom. Esse tem uma marca, pessoal, que surge lá para a França. Mano, isso é por trás, que é sua vida da vida. Se nós olhamos um grande S na peito ou na chapéu, é rapaz que está lá. Hã? Ou não? Eu brócolis na testa lá. Sapali. Está para lá, ou não? É aquele. Então, é, Malta Solidariedade te apresenta essas marcas. E isso é bom. Eu hoje, produtos crioulo está a ser feito para e crioulo, está tá, tá expandindo no mundo, que a pessoa está a consumir. E muita gente, uma pessoa já se tá identifica Creio, eh, tio. isso. E tipo, ó, e se um gajo falando, a hora que está sendo ele, cima que essa não, que tem aquela camisa ali, cima que essa faz parte de um secto, até. Yeah. Já anda cheio daquele orgulho de que ele se anda, falando, tu começa a criar um movimento, até. Nice. Ele Tá sempre cheio começa. demais. E tu, Yeah. qualquer cena grande, tu começa a ir com as Pequenote, pequenotes. exato, vai ter. E por isso que o Capuri neglige aquela parte de começo. Até Yeah. como tinha alguém às vezes tá falando, ah, começo é difícil, lá que tem tendência na larga, até check. Yeah. Que lá que é mais duro, mas lá que paga de que, você check. Yeah. Mano, em cima, bro, na Chombom, ele, tipo, tu alguém te gosta dele. A outra menina usando, tá falando, que é esse mesmo. Esse mesmo, que sei eu. Mas a hora tem respeito para mim, ó, Yeah. por acaso, yeah. Em cima, pronto, ele é menino bonito lá também, ah, ele é menino bonito lá também. ó. Yeah. Bro, Bro, aquele, eu creio. aquele, aquele cena ali de aceitação na zona, que a zona te carregou, te suportou, é moco te sente que ela. Meu, que ela foi o primeiro som que lança foi sim. Entende? Sempre, sempre. É o primeiro som que lança, zona de apoio, mas. Zona Yeah. de apoio, então, que ela é incrível, que ela é de pouca de. Pouca resiste, não. Nice. Entende? Sa malta ali te pedi Boca Mundo Doce, que é last, tá falando Boca Mundo Doce que não crê. Tem Boca Mundo Doce? Eu Acho que isso é 2 com 3 com 4 Ah, aquele, aquele informação ia ter, Eu mas. pensava, né, naquele nome, boca não boca. Aí eu nunca penso na boca mundo doce, mas Yeah. tem um pode falar o seguinte, eu até. Yeah. Para me contuir, coisas que tá falando quase igual, até quase aquele mesmo base, mas é que são, por exemplo, que no mesmo fase, para morrer não fazer boca mundo dano, até. Yeah. É som que já estava naquele linhar ali que não estava, entendeu? Boa. Já tem canções daquele mesmo tipo lá, até. Yeah, pessoal, o programa assim hoje é live, então te permite tem que as reação ali, tá fazer que nós fazer parte do programa. Então, quer ser só mim, tá fazer questão. Então, eu largo questão que nós tá querendo para nos convidar, responde ali. Então, brother, tá dos, segunda parte de Boca Mundo é para quando? Mas Mani tem que participar na segunda parte de Boca Mundo. E essa chamou conferência, brother. Aí é mo. E depois ela fala, a mídia adquire aquele camisa de sua vida da vida. Ainda é que chega na mim, mas está quase. Tá Que bem, ela- mano, ela- tá bem, ela- teaching, que só nisso tá, mano. Yeah. Então aí. Não tem ele assim, DJ Elox. Tá, Elox. Gelox, yeah, tá É falando ele que sua minha mano vida. que tá falando para ele. Yeah. Giras. Lá você tá na falando, obrigado, minha mano, mani, pra camisa. Sua vida, Flávio, que sa, sa fala. Yeah, é nós, mano. José Luiz tá falando, bro, se apresenta a zona, moral sempre, mano. Força, sua vida é tudo equipa. É É nóis, nóis, bro. Não tem Ivanilde, tá falando, bro, rosto preto, força lá. Ela quer dizer que- Ivanilde Correia. Algum fã assim. Rosto preto, que ele Algum dizer. tropa, algum tropa, algum tropa. Yeah. Canta aqui. Não tem Nelson Borges, tá falando, bro, bro, bro AS, sou Benson. Ok, não tem mais, tá reage, bro, já deixa essa mensagem ali. O página, essa reage, tá falando, ma, minhas manos lá é louco. Minha tem- página. Ah, é, Um o bro Guilherme. AS ali tá. O canal, não sei quem que você tá comentando no ar. Tem de puto J, tá falando, Nilton, aquele power, qual é puto? Tranquilo, já é o trabalho, lindamente, continua aquele mural. O Guilherme, agora é Guilherme. Yara fala, mural panhos. AKS ta fla, Suavita Boys. Yeah, aquele, aquele que era rapaz, já. É aquele pessoal, então vai ter nhos, nhos, nhos uh, comentário, vai ter vibra ali, vai ter partilha, não vai ter conversa com os rapazes ali na casa conosco. Brother, cresceu, continua música. Eu dou um back vocal que aguento. Yeah, mano, não fui dirigido. Nem, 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 não começa, não continua. Lá no chombom lá. Ele que tá não, não. Gadar, gadar, para novo, cara. Não é, não é, então. Yeah. Sem ambição para pedir minha chão. Yeah. Sou mi que sabe, mo quem passa. Gosta desse? Sou mi que passa de chão. Ele também. Ele não? Não é. Claro, eu não sei na real, real tem que dizer. Eu não sei na, não sei direito, gente. Eu. Mano, isso não é. Campeão, campeão. Não é. Sem ambição para pedir minha chão. Yeah. Sou mi que sabe, mo quem. E mi outra vez. Mano, já não freestyle, não. Outro, outro, outro. Ok. Não acredita no esforço da experiente pancaroca, porque é boa ganância, minha riqueza, minha humildade, em abraça tudo merda, panca pedinha brilho, gosto cedo com errado, busco conselho, meu espinho. Quanto mais mal me passa, mais inteligente fica. Amizade em que tem chupa, amor em mim te valoriza. Se está com boa, é pa bem e pa mal. Te sem faia. Mundo te condenando, educação bem de berço, velha fanha, filho bem, se cabo com fé na sombra, aquele que mundo do que toma, planta bondade. Dinheiro é canada. Sabe ou não? Ou não? Não, não. Bro, meu que tá falando dinheiro é canara, assim, te pensa, já. Não, dinheiro é nada, mano. Tem um coisa mais importante. Não, tem depende de sentido, até agora dinheiro é canara, acho. Yeah, mano, é tudo sentido dinheiro é alguma coisa. Dinheiro não usa, mano. Ah? Não, por exemplo, pagada falou no sentido, desculpa ele cortou, gata falou, por exemplo, imagina, a gosto ali, se você tem saúde e emprego, até. Por exemplo, que eu sei, eu por isso salva, e dinheiro que ficou, que ficou nada, e naquele parte lá. Jura? E se se dinheiro que te salvou. Ah, mas você foi uma acusando em alguma situação que nem dinheiro que te salvou. Que te salvou, ah, dinheiro okay. já tem é um parte extremo, que é uma extremidade. Yeah. Às vezes são mortes, se calhar. Depende, depende. Mas quando você vira... Tudo, já, gosto tudo é base de guitarra. Brother, dinheiro é importante. Não tem nenhuma filosofia, né? Tenta, flama, dinheiro é canara, mas... O gato que tem caixa... Eu sou pouca focação no dinheiro. Yeah. Mas dinheiro, só dinheiro, só com dinheiro, tá com nada, não. Só com dinheiro, o faz nada. Não, alguém só com dinheiro é canara. A mim, crê uma família. Alguém sou bonito é canara. Eu DJ que fala. Sou bonito. Marito, marito falava, mas bonito que sou, não é? Gosto de roupa, bonita que sou na roupa. Basófica, basófica sou na roupa. Basófica sou na roupa. Ideias tem que te troca. Yeah. Tem que desbloquear. Yeah. Se não botar bloco, meu marido. Marido é louco. Mano, eu sinto, eu gosto muito de voltar para trás, porque eu era rapaz, tipo, Marito, Jane, que as maltas, tipo, rap de antiga na Tarrafal. Não tinha um vivência mesmo, eu sentia música mais, mais assim, mais de perto, mais vibrante. Mais firme, pô. Mais firme, nunca sei. Letra, tudo. Yeah. Nós era mais próximo em termos de conteúdo. Yeah. Qualquer cena que saiba, tinha que saber quem que tem para ter nele. Yeah. O da Goncha passou para vós. Nem um vídeo, sem nada, mas eu sei qual que é não, eu sei qual que é Jean, qual que é Shane, qual que é Marito. Yeah, mano. Foi um grande momento também. Foda-se. E bo, o baby show lá. Demais. Em termos... Acho que tudo baby lá. Yeah. Acho que tudo baby lá, assim. Marito com o rapaz lá, creio. Ela merece um estátua, era vila ali, ó. O cara para uma coisa, tá falando, a única cidade na Cabo Verde que tem um estátua. Nenhum, ué. É, amor. Ali antes que te pensa que tem nem ninguém. Nem de Linha Cabral, nem de ninguém. Pessoas importantes. É para respeito, bom, Espera alguém morre. Ela espera. Mas já morre tchau, amor. Mata todo. Já morre tchau, alguém grande na Catão. E aquele que escreveu ainda que morre. Não, isso não. É aquele, mano. Tranquilo. Mano, é boa. Você não é que pensa, tá? A boa, a senhora que não olha para trás em termos de. Ele está falando de referência que eu tive quando ainda que entrar na música. Boa, tinha algumas referências. Eu, a mim, tipo, me canto aqui bem, então eu tinha rap americano para lá, tá? A mim, por exemplo, a música que identificar com mais era Yazoo, que cenas assim, tá? Já, por exemplo, alguém que me era duro nele era Nheres. Nheres, me era mais Nheres, Kino, que ele, a mim mais era aquilo que não tinha mais tio, tá? Quando sabe ali se vi. Então, bem, a mim lá que bem que mais vira começa a entrar na rap, tu rap, mori tinha um brother que chama Mico, ele que bom tu tu rap, então já aquela música estranho, até porque como eu vi só aquele zug, que coisas assim, era só ele que sabe, sabe, seja, mas tipo, a outra era só o rap. Sim, a outra depois o tá, mas tá falando o que li o que tu. A outra não era foi nisso. E a outra sabe não? Não, que eu Oxe, eu o cara nenhum. Zug? Não, das. Nice, nice. Era começa da X, bro. Tem um X aqui lá, bro. Eh, hoje, hoje então, isso que você na Paris? Não, essa é na Marselha. Na Marselha. E se ser mais difícil essa parceria com o Mani ou, ou, ou se na mesma? Não, sou fadri que eu isso, pô, me dá tudo sempre. O que se der para dá tudo, dá tudo na meia semana, fim de semana, dá sempre. Mas se não, é tranquilo. O que um faz X som que era na cabeça de diz, ainda diz, ainda ainda gravo, cinco som por aí. Ainda estou na, ainda estou na Marselha, né? Mas em termos disso é que estou tranquilo, né? E sou duro lá mesmo. E, Grava na cama, nesse buraco. ou não? E qual que é a diferença de Paris com Marselha? Existe? Tem assim, mano. Marselha é pequenote, cá Marselha é mais aberto. Paris é fechado, Paris é só ferro. Yeah. Xangara mais de Paris, pô. Se mais Paris, rapaz, que Sou ferro, então. Já, cá Marselha, Marselha tem mar. Yeah. Não gosto de mar. Então está sentindo na zona. Na zona lá, chinelo, tudo como. Então foi depois que o Marselha que boca não sei, tipo. Que, ou, Yeah, Não, yeah. era- não era antes. Não, eu não gravava Eu não antes. gravava, mas para vir, para vir, Para vir, eu sabe, lá, Marselha, ah, vinha para mim. Mas a minha família que é a inspiração. Aquela inspiração de Não, Marselha. pô, acho... Ao mesmo canto que... Não, não, a minha canto que minha já estava boca mundo até. yeah. Mesmo canto que mim. Ah, já está a gravar Canto que tudo. minha já está a gravar, já. Yeah, mim também. Mas ainda sou, tipo, faltava uns partes para acabar. Não dura para nunca ver que som lá, até. Ainda canto que minha passava no estúdio, te tenta finalizar, mas depois que finalizar, canto que que não finaliza, lá, até. Yeah. E nós vindo ali para Cabo Verde, nessa altura ali, que nós preparam, nós bem, nós dois, com que intenção? Eu trabalho clipe. Mesmo para vir, né? Só que alguém se começou a não sei, um arranjar X show. Yeah. E lá não tá pagando, lá para não sei. E como é que você está a ser? Ser, ser tranquilo, eu não dou um show na Somara, antes de ontem, não. Que foi, creio, não foi bem recebido lá. Yeah. Tudo aí anda canta. E a sexta-feira não tem show lá, lá praia, lá para Seven, bro. Seven Club, já. Yeah. Depois, dia 30, sábado, não tem show ali na residência, ali não, residência Santa Mar. Nice. Eu não estou com ela ainda. Então assim, eu só consigo ter um feedback de pessoal, tipo, na palco, eu só senti aquela vibração, Vibração, Yeah. tudo que ela e, e teria mais moral, mais incentivo. Sim. Olha, assim, mas, Bro, vou falar uma coisa, uma que fama. manga grafama. Aham. Como é que tu fazes lá? Uma que fama. Manga grafama. Fama é um... A meu ganho fala manga fama, manga dinheiro. E bom, era mim, tipo, sem criar fama, sem criar fama, eu não tinha fama. Como um acho que muita maneira de me a cabeça. Onde ele me recusa tudo. Recusa tudo em segundo não te recusa. Sem criar aquela fama fácil, como ele falou. E eu não tinha ela há bom tempo. Bom, recusa, recusa muita coisa que que sim sabia de fazer, mas sim sim pegava aquela cena. Gosta de se cara sabe, não gosta nem nem sabe. Yeah. Não prefiro bem com só com música, entende? Nice. Para um homem entende tá música xuxo. E bom, foi homem, não creio que ela para mim não. Entende? Yeah. Não pode ganhar dinheiro com música. Dinheiro é importante, mas tem que ser digno. Entende? E você acredita ma, ma aquela questão de fama e, e tem um parte que tipo você cresce nela? Fama. Fama tá pode beber do chão, yo. Fama tá pode beber do chão. Eu perdi, tipo, eu tive relação com pessoas que vira famoso que deixa de relacionar com você. Yeah, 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 tem um trabalho. E pensa em virar famoso, é que fica, é que fica não. E pensa- Ele anda Aquele que é mais grave. E pensa em virar famoso, mas agora assim ele é Yeah. tá pedindo fit. Yeah. Aquilo é complicado que esse tipo de cena lá. Yeah. E pensa em E hoje eu estou numa posição, se calhar, com um som que, que nós produz, que nós faz, e você está abrindo o seu porta. Assim, é? E ao mesmo tempo tá, Abre- tem, abre tem a pessoas que ficha. te aproximam também. Até abrir a ficha também. Porta. E ficha de X, yeah. Esse mesmo, por acaso ainda fica mais quebro, né? E a ficha mais que eu. Sim. Um ano não tem recusa, muito recusa, era passa que vai trouxe alguém. Ah, é? Yeah, porque tem, tem uma situação que surge com nós na, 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 para que é para um evento para Portugal. Yeah. Nós tive de, de Cabei. Hoje, nós sentimos que uma bom, bom medida na Cabei para aquele evento. E nós? Ou nós se sente arrependido? Não, arrependido não. Yeah. Arrependido não. E se me engano, falou, você não cria fama, entende? Eu trabalho de tudo para não haver coisa lá. Yeah. Por ter pago no dinheiro não é, mano. Imagina, pam pá, pam foi vídeo, pam pá, pam grave, pam pá, pam bacante. Catarão, ué. Catarão. Cá que você escreve pam cante. Ele foi bom assim, mas nunca foi. Yeah. Foi bom, nunca arrepende, não. Porta não acredita no tauro. Não nada a ver com boa intenção. Sim. Então, Tem que tá. Como aqui que tauro? Tauro, assim, pode ter dura, mas é tauro. Tá vendo, já? É fé. Mano, que palco que você subir? A mim que te paro, seguindo da floreante, gana subi aquele que eu. Aquele eu nunca sabe. Eu acho que fui, se era para floreante, gana subi, por exemplo, moro do rapaz, gamboa, aquele que aquele. Eu sei que as cenas que sempre tiram, até aquele tanto, assim, ó. Por cima de Mike lá. Você longe? É, a outra rapaz ao estúdio, mas eu falo com você. Não, fala. Uma faz uma faz Giancarlo. Giancarlo, Giancarlo, Giancarlo. Xi, rapaz, tá querendo falar fechado, grão, xi. Sei, nunca tá querendo rapaz, fica moca escrevendo assim, assim, vai, aqui daí. Giancarlo, eu, xi. Puxindo, não, como, Sim. como chicotaram. Chicotaram. Teria mais lixo. Ah, por acaso, não tive, ainda tive a oportunidade de ir para o estúdio, gosto bastante, bem organizado, Yeah, um yeah. tipo de qualidade, que é um estúdio amador, quem que está tenta fazer uma coisa, Sim, um, sim. pessoa que está certo na coisa que Exato, que cresce, que quer fazer. E bom, e bro, primeira vez que eu entro no estúdio, bro, ali, mão coxinte. Não tinha só uma timbre, eu. É? Só uma timbre, bom, só gravava um som ali. Era motivação, mano. A mim tinha um voz, não tinha um voz para drill também, tinha um voz rouco. Yeah. Depois eu fazia um drill, mas era um coisa mais mentalidade. Pô, minha fé era que eu de embaixo, tinha uma mentalidade que eu vi de não sei que coisa. Tinha fazer um drill. Fazia um drill, mas ia falar, tá grave aquele som ali, gosto. Mas vai gravar um som, fica canta, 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 sai, usando o drill. Yeah. O drill, mano, fica tá dando moral. E eu, está à vontade aquele grosso. Base drill. Yeah. Danha drill, bife com tudo coisa. Uma bife, que era som ali, que sai, nega, tá sai, pô. Então, minha mano, pô, aqui para na coisa, ele tá ali, você de bife é só faixa. Não é no põe, depois, mesmo, mesmo fazer aquele som, o primeiro som que nós, que a gente tenta fazer direito, né? Lança aquele som, vai, aquele que grava assim. Depois, anda para que está farigado, lança o som. Depois, vai, um gato lança aquele som, não. Yeah. E aí, parecia, nem nunca tá lançando mais, pô, Hoje, hoje, você sente mais descobrir a identidade na, na mundo de música. na música. Tá querido, mas você não aprende, né? Você não aprende, ainda, ainda, ainda não sabe se aquele que grava assim, não. Não, calma, já fala com o produtor que tu entende que tinha alguém passa por cima para responder. Tanto produtor como, como cantor também, tá fazer música, né? Mani, mani que ali como sou produtor, pessoal. E tem tinha músicas que estão no YouTube que não se pode apanhar, mas não sei fazer uma questão porque tem experiência de trabalho com o bro para ajudar a responder aquela questão ali. Você acredita também tem uma identidade a ele na, dentro de música, um, um Dá, forma tio. que tu que ele é bro. Identifica ali, logo, ngacho. Yeah. Como ele logo aquele que começa com ele, ngacho, me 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 camo da flor, me que fugir de raiva, tá? Yeah. Está naquele mesmo caminhar, tá? E me logo que checa matou, mais ou menos estilo que olha qual a identidade de gajo, me falei, ah, não tô bem naquela fórmula por enquanto, tá? Yeah. Acabou que muito fugir de regras, tá? E ele também ah, sempre não tá chama, não se tem um coisa que compreende, que ele sempre não tá troca ideia, tá? Nice. Que ela acha meio bom, entende? E que, e, que, e, que, e tem uma identidade, ele é bom. Tu só você fala, show de Marito, Shane, o, o rapport da música do rapaz, eles têm Sempre uma dá linha. puxo, yeah. Você sente logo, mês, mês. Tipo, esse cara copia ninguém praticamente. Tipo, fa, Era para ser um rap diferente, mas Yeah. mais diferente de tudo alguém. ó. e, e a hora que isso você destaque. Sim. Demais, Em cima, por exemplo, não vezes rapaz fala, por exemplo, uma broto, tá tá tinha aparência com ele já, mas aquela, por exemplo, tinha hoje em sentido, até. Yeah. Aquela aparência que alguém tem, até. Para mim acho uma estilo de bro é diferente, até. Yeah. Nem já é bom, mas bro, esse estilo é diferente. Engata flamese, engata fla não é bom, mas aquele outro é bom aquele. Yeah. Só que estilo é diferente, você entende? Ele tem assim, acho que tem assim personalidade, até. Nice, nice. Pessoal, para nós que senhor senhor que sabe, no último programa que sai se lembra que se fala. Tipo, nesse estúdio tive um moto meio de nós mano meio que cenas de som ali, de acústico, é, é ele que patrocinaram, então não te agradeço ele publicamente se nunca fazer bem. Eu não dava, não não dava mais um, Oh, não. nunca tinha demais. É aquele. Então, para nós hoje, é uma, tem um que também gesto de uma pessoa pa, perante uma iniciativa que nós está a fazer. Então, e abraça e dá sua colaboração. Então, não tem que fazer e obrigar, assim, publicamente. A ver, coisa de chat, né, bem? Rapaz, nós vai tocar música enquanto eu vi o chat ali. Quem que tá lança? Algo que num beat. Beat, ele é só a capela. Isso é bem. Broxa, olha. Está apontando com o pecado pior, muito azarado com o passado pior. E a conquista tem esse com rancor, de meu que fosse na chuva na sol, pitou na cubico, minha cabeça de or, um cata chica, Antônio bem de doce, pandizisse Antônio está matando, gata vive para nós que julgam, com humildade na meu coração, tudo na mão de Deus, da baia onde God levan, onde quem vai Lord te acompanham. Ou não? Sabor. Só ali é duro. Bravo, bravo, não? Só like, curte. Eu sei, eu sei a canção que lá. Yeah. Já logo você falou, projeto é para quando? Aquele projeto que você tá falava à altura, aquele EP de nós. Ele que tem projeto atrasado. Flamo, família. Eu, den, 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 Essa era foi troça, Eu né? não sei se livro era ser o X coxo, gosto. Yeah. Em direto. Pessoal, não está direto, nos comentários, não está não tá conseguindo ler, então nós bata, manda comentário, não está lendo, então Nu ta da un pausa, nu ta faze nhos komentáriu gósi li. Nu tene PDM Music ta fla, di undi ki nomi Suavita surji? Ya, ma nomi Suavita surji di brinkadera ki N ta brinká ku nha mai si na na xamada ki N ta txoma-l. Era propi era duranti kuarentena si ote. Yeah. Nu ta txoma sempri kel-li kel-la pa sabe ote kel kes tempu axu ki aprosa munti família si ote. Odi munti axu fika ku medu ma si prósimu pode ote. Yeah. Mori kel-li kel-la pode perde prósimu. Axu ki kes tempu aproxa munti argen ote. Nton nu ta fala sempri na tilifoni, ago sempri ki N txoma-l ami N ta sta ku kes komu N ta e txoma Zabel nha mai ote N ta fla-l Zabelita. Fika ta fla kel kuza Zabelita, usa suavita, e envia kes kuzas, entende? Yeah. Suavita ndema di suave ki mba fika ta da suavita, ó ta dja. Ah, ok. Di suave ki mba poi kel kuza suavita, como mira, como nta dal sempre rapaz la studio, nta da, nta da. Depois un dia nha irmon fla, mo, kel-li ta, sa ta toka sabi, ó ta. Mi sempre N tinha também um plano na kria un marka, ó ta dja. Dja N fla, yo, kel-li pode ser un bon cena pa kria marka, pô nomi ta fla sabi, ó ta. Yeah. Depois rapaz tudo fla, ya, ma nomi la ta fla sabi, ma ta da pa Pa kuza, até ami propi, kuza ki até faltaba mi praticamente pa fazi un marca era só nome. Só nome. Ba entender? Sua vida então Já chega sua vida era xinta. bate. Yeah. Sua vida era xinta. Não tem Josué que tá falando assim, bro é novo. A criança tá falando é novo. Quem é José Luís fala bro é novo. Não, mano, essa essa idade. Rosa parece novo, mano. Ismael tá falando, sua Vita Boys. Ivanilda Correia tá falando, hoje tem aquele som ou mod. A mim crepa canta. Que nem sei que som que é tá falando. Ivanilda, se tem algum som específico que crepa Martas canta ali, bate deixa no comentário. Ele falou, é mi Cati. Ivanilda família é Cati. Ele é Cati. Nós conhecemos um Cati? Rapaz. Eu gosto que Anilton e esta fala, moral pa nós, sou Benson. El Pog tá falando, minhas manos, é tudo louco. Ismael Fernandes tá falando, 1 sobre 1 segundo. Que ele nunca sei dizer. Anilton tá falando, Levi continua, e Ivanil também tá falando, Ayan Anilton, trabalho está suave, sim, continua só assim. Obrigado, obrigado. El Pog tá falando, orgulho de zona. Ismael tá falando, bro é Mac. Bro é Mac. Bro é Mac. Bro e Mac. Ah, bro e Mac. Ah, ok, ok. Esse é breve, esse é breve. José falou, bro, bem falado, aquele que bota bem. Só mais comentário. Linha, bata comenta, bata comenta, data lenha, Zé. Ok? Tranquilo, sua vida. Da vida. Sem estresse, ou não? Agora, Malta, já estive em alguns programas lá para a praia. Um no programa ontem, só já de Oraci. Também hoje nós estava lá no show da manhã. Como que eles recebem nós lá? Nós dar o café direto? A mesa está rico? Casaca rico, Está mais ou menos. Está tranquilo. Está tranquilo. Os cus que liga lá. Terá papai um piteu? Sim, está. Sabor, mano. Eu nunca mudo assim, bro. Tenho vergonha. Mano, eu comi, mano. Aí você que não, chama você que não, anda queijo com pedaço do você que não. Cuscuz. Cuscuz garante. E vai para vai. Vai para de cuscuz. Tá bom, tá bom. Então, nós som que você toca só na minha zona, não? Já nós até lá? Credo. Aquele aqui foi fogo, né? Tudo lá, mano. Eu mesmo ontem sábado, eu vou rapaz, eu vou essa flor. Porque como se ele separar, mas líder falou, tá? Já sala não chama um rapaz, rapaz tá falando, mas gajo tá falando, eu, mas se amiga lá de merda, chama que falando, mas se concha aquele som lá, pô, mas som lá tá toca tudo merda. Eu falei, que eu falei, não, essa gosta som eu toca tudo lá, tá? Já se contente, se contente com o trabalho, se mata esplêndido, tá? E você esperava um resultado assim para aquela música lá? Eu, a mim, francamente, desde o começo tinha moral com aquele som lá. Tá? Yeah. A mim, desde o começo, que som lá, e som que mais tinha moral com ele, tinha moral com aquele som lá demais. Tá? E mesmo quando me ver, me apresentar rapaz, mas não ganhava rapaz, e nas armas, xinde aquele que xinde para som, tá? Mas logo me sentia, me subi, já sentia uma conexão de raiva duro, minha mano. Tá? Mesmo sabe rapaz que sala tudo, mas este gano, aquele fit de calasco, bro, tá entendendo? Como de a minha sentia uma um conexo da serva dor, só de beat que eu vi, tá? Yeah. Pensa mas rapaz tudo rosa é forte. Bro, qual é o som preferido? Para o público entende me me mas será mais popularidade ou tem na playlist de bo um som que botaste mas me merecido também para ter aquela mesma aceitação que está a ser com o Bacamundo. Não, que isso nem me me merecido. Então, a mim que ele é pessoa, né? Da curtir aquele som, primeiro som que nasce. E Na geração? Não, eu entendo fazer direito. Ah, antes, foi antes da minha geração. Que aquele som que de meu que manda curte. Yeah. Um aquele é da flow. É um cena que nada fala em rapaz. Cangate, mas vai beat bem banhado. Que do outro também fica fácil. Yeah. Porque antes escrever aquilo, está tudo difícil ali, né? Mas quando que vem aquele outro, ia fica mais tranquilo. Gosto, Ah, no começo sempre é mais complicado, é né? mais Pessoa tá complicado. falando. Agora está mais tranquilo. Hoje não, hoje não para para fazer para para compor uma música para você é mais fácil. Está mais tranquilo, sim. Gosto, é fácil. Ah, é? Você põe apoio. Qual que é o segredo para fazer um cima boca mundo, cima que a minha geração assim? A mim prepara também durante a semana, mas escreve. Yeah. Andei, não tá escrevendo na cabeça, assim. Yeah. Bom, eu vi um título, ainda vai onde, eu passa aquele, ainda foca naquela, ainda foi um som suave, assim. Que me menda curte, antes um, antes para gravar, antes qualquer coisa. Yeah. Que sim vai com o Flamengo curte. Nem que tá ligou, assim, tá continuando depois. Nice. Mas que sonha entenda você direito quando fazer. Mas o estudo. Macaco, que curtia couro, não. Um bem pouco couro e entenda você direito que ele outro. E foi o couro, que e foi rap, sororo, uma couro que ligou. Depois não há, depois não há, depois. Creio, couro ficou muito tranquilo. Yeah. Nem E que som de money que gosta mais? missão. Missão. Só nesse missão. E tem esse som ainda curte. Mas E tem missão- alguns que não lança, que é que lança. Missão é aquele que trouxe ministro ou não? Que ministro? Aquele Não, missão é aquele que gosta de falar avançar ouro da clipe, gosta Yeah, de. yeah. Aquele que sabe, não preto. Ele assim gosta de fazer aquele vídeo lá, vi. Sem camisa. Quem tá fazendo parte da identidade que esse clipe lá? Não. Com mulheres assim, mais Na avançadas. piscina, aquele aquele. Não. A minha que lança unha velha, tô low, tô low, eu. Você preocupa com aquele tipo lá? Demais, Que sana, assim? claro. Não acredita? A minha ontem moca ali, eu tô atacando um coche assim, dá para pegar uns assim, mas ele leve, ó. Yeah. Ele leve. E bro, o altura que o sabe ali não fala, em termos de reação lá na casa, bu, bu esposa ou família, uma criança, sobre aquele tema lá. Ainda é, hoje, tipo, você é tranquilo, não pode fazer um trabalho que é tranquilo, você acredita Não, em um agora arte, sim, você agora se não... calhar não foi coisa diferente. Eu. E agora se calhar não fazer cenas diferentes. Que o mesmo, que o mesmo flow, muito flow, mesmo fundo, até check. Até. Yeah, não, mas aí, tipo, porque existe tinha críticas e pessoas, tipo, tem pessoas que te gostam, tem pessoas que não. Yeah. Tem pessoas que te criticam só pelo fato de calveriano que está a fazer um algo do tipo, Sim. mas que hora que hoje é um estrangeiro está a fazer, este upload, esta xinta lá, este é yeah. tranquilo, este é o todo. Mas que chega mais perto nós não tem como horas. Não sei se porque nós é mais reservado Acho que aquele homem. em alguns aspectos. Crioulos que estão de seda tudo até. Yeah. Mas, tipo, esse mundo foi mais fácil de ser a hora que alguém está a fazer e mesmo o próprio crioulo está a fazer, acho até. Esta seta, ó. Esta seta, mas depende, entende? Esse depende não custa. Se ter fama, Yeah. entende? Dile tá fica mais fácil. Mas tem mundo que conche, quem é meu, quem apoia, depois eu acabo mundo. Tem que esse que apoia andar de começo também. Então toma tudo apoio, mas eu sei uma boa, mas um qualquer dia dá muito apoio. Sim. Yeah. Entende? Mas tem quem apoia, pois, quem apoia muito, muito depois. Nice. Tá de mano. E como que está a ser isso de desse impacto que boca mundo está a dar? Porque é meritório, não está a vive um mundo de instantaneidade, coisas virtuais. Pessoas estão a para visualização. Sim. Você entende? É que mais qualidade, é que mais isso, mais aquilo, mas é para visualização, que é que tem mais impacto. Não está sentindo aquela de dessa geração que está bem mais para aquele que está olhar Yeah, que se mais olhar mais tchau, acho que sim. Alguém está tchau iludido com o virtual. números. Demais. E muitas vezes passa prazo faz também. Demais. bro. Mas, mas aquela anga de grito não tá passa prazo, viu? Canto, um canto, Boca mundo. ainda lhe canto tempo, pessoas estão ouvindo. Aquela anga chama, aquela que terata, não? Ele é para sempre, como Pra ele sempre. acho uma coisa que sai dentro dele. Então tocou um qualquer tempo de para morrer, eu gosto por ser de 10 anos. E bem tocou para morrer mensagem que será. É para sempre, irmão. Yeah. Tudo tempo também que as mensagens lá não ouviram, até check. Yeah. Foi porque existe. Sim. Aquele é para vir. Aquela mensagem toda, que não. para a Que vida sei. toda tá serviu, você entende? E que tipo de música que panhão está passa prazo então? Bem acho tipo que essa música mais de vibes. Brau, tá brau. Mas chama da way, Yeah, yeah. Yeah, que som anda da way. Mas som anda passa prazo tudo dia, eu. Um mês mais ou menos som da way. Sempre tem artistas que têm obrigação de fazer novo. Yeah, som que muito sai, pô, bem, não, que tudo som que a mim som gosto do oi, memória. Som já sei, não dá ouvir para morrer, já sei. Mas se não minha som assim do oi, que não ouve, é mesmo som, é marido do rapaz. Yeah. Bora foi que rap mais antigo, assim. Tem as tropas que dói também. Caminho do vincheu também. A minha que sonha som tem saída chanha um oito que nunca groi não nunca groi mas. Acho que dura artista tem aquilo. Nunca sei. Se eu na cara, Tu né? e eu, yeah, eu a mim quando que o mundo tá sei, eles gostam a minha, para morrer em bairro e bebê, você entende? Yeah. E Vanille fala, pan, já mandaram uma mensagem, mas aquele que ele fala assim, pa canta assim, antes de subir cama, canta aquele que tá falando, mi que tem neuli. Kel é kel mina Cíntia, não? Kel ki família é Katia ou kuzê. É ki música, rapaz? Kel é um som chonado ki N faze. Pô ki mina sa ta pidi pa kanta? Pa mãe chonar? É, então canta, mo. Agrada um fã ali, mo. Só quatro desmaia na live, assim. Ele fala, antes de subir cama, tem que cantar que muda lá. Oh, não, essa é som, é uma área assim. Yeah. Dja-m faia munti bês, ma inda bu sta pa li Nton skese kel lenbransa ki inda ten no si Es ta konta munti kusa ki é ka si N sabe muda tudu i bu merese tudu N ivita konprimisu pa mi inda staba sedu Na fundu N tinha medu ma N pode ben magua-u Ma N foi sinseru kantu N fla-u ma N ta ama-u Bo bu ka perfeitu, ma bu surizu ka ten difeitu nau eh Ka ten difeitu nau, ma bu surizu ka ten difeitu nau Ma mama ué, ka ten difeitu nau. Ya, N konxe kel son li. Bu kre rap? Ten rap? Ka é fru. Por acaso, é um som ki, tipo, bu sai di bu zona. Zona di conforto, ya. Asi, bu ben faze kel son li. Ama varial, si. Ma é ka fika, é ka fika mau. Foi, kel son la N gosta del dimas também. Ya, mi N gosta também. É um som ki um varial e fika sabi dimas. E ten bon koru, bon dika na koru. Ya, ya, ya. Até. Sa más un di kes la ki sa ben kuradu, minis. Kuza sa Nhos ta xona, bedju. minis fladu ma sa más son pa xona li. Kuza Nhos sa prepara. bedju. Oji nhos ta kridita ma tipo son di love ou son asi más suavi ki ta traze un positividadi, ba ta intende, me ta ten más kaminhu pa anda i nhos sta más fokadu pa kila? Porque ten pessoas ki ta atxa ma faze un son ki ta jera más polémika ou más kontroversa ou más agitason, sima fla, o ideia di entra na stúdio era improviso, era só bife ki ta saíba. Às vezes, se nem, nem um razão que tinha na altura, pô, tinha bife com ninguém. Nem que tinha motivo, que tinha mesmo, não. Que tinha, que tinha no motivo, não. Eu- Simplesmente. Acho que é adrenalina, bato. Yeah. Ta faze aquela. É drill, drill. Drill, yeah, é adrenalina mesmo. Drill te puxou para aquela boa. Por isso que. E na Portugal você está acontecendo um cenário de drill, maltas de drill, você está musicalmente, você está envolve na txeu conflitos. Yeah, um aquela Assim, também. em termos de letra, às vezes está cheio de música, está para street. Que esse tipo de confronto lá, mo que eu sou já. Aquela, eu, amiga, cena de Portugal, não é assim. Mas a única coisa lá também, acho que conflito de guerra, De de guerra, gang, de de bife, aquela, aquele outro, através de aquele drill, bato. A não nunca tá funciona aquela, pô, nós que ele aquela que imagem que não crê mostra, bato, chega, não nunca sanar com aquela, bato. Yeah. Pô, não não crê positividade, se entende? Positividade que tem na armas melhor que aquela, eu. Sei que não tava a fase de violência, que aquele aquele. Aquele que andava Tiro para nada, que não fa. Para quê? A nós gosta de exemplo, não tem que dar mostrar exemplo para os que tá seguindo, que nada motiva, entendeu? Nunca podem ficar, por isso que não dá fogo mais na coisas que é positivo, até. Yeah. Que pode, bom, por falou, jura um pouco seguir esse caminho assim mais ou menos, entendeu? A aquela coisa que nada jura, que na, na. Para para nós que é nos que nosso caminho. Ou não? Mano, deixa bem claro assim. A minha semana um dia manda fazer um som por ele alguém um coche. Mas é que uma hora é que coche de maldade, não. Um coche é um suave, né? Só para só para chamar Yeah, atenção. só para chamar atenção. Entende? Yeah. Mas que que tem nada a ver com bife. É na rap, é rap mesmo. Comecei a ter moca ali, comecei a vender credo. E eu costumo fazer assim, cadê? A ver pode ir algum dia, né? Mas que bife não, bife é não. Bife não caga nisso, amigo. Que não tem nada a ver com. Mano, e mo que está lá para a Europa, mo que já te recebe que as maltas que você também novo ali, em Cardumbe. Você tem entre a Europa. Rapaz, yeah, rapaz, curte cena. Cena se borrel-se. Não, só foi que as pessoas ali que você também em massa, que você também para a Ah, Europa. não, ali. ninguém entendeu a pergunta, desculpa aí, mano. Mas ninguém dá estúdio. Ah, eu fiquei que compreendeu. Não, não tá chegando lá. Depressa, coi. Ya, porque ela por acaso contente que ela vai. Yeah. Mas, e, por exemplo, moro lá na zona, e já limpo por flor, quem sabe, sou contente com isso, por oportunidade para quem que se pôr, só entende? Mas olha que tem ninguém andando quase assim. Mas quase ninguém, mas. Sou bem. Só... Mas sou contente hoje, a zona, tchara lenta, também tudo que a escola, alguém já cá, oi, vai entender? Se que jovens já também um traz outro, se é fixe também, vai E boa, tem incentivo para bem. A mim da França, se tem oportunidade para boi. E boa, bro, mo que toda isso de imigração. Boa também eu tive que bem, não sei se vou bem para escola ou para família ou mora no caso. Minha família, minha pai que é moscão. Com 14 anos, meio. Se o acabava, boa era mora ali, bo um delinquente na zona ou um gajo. Assim que eu morreu, assim que a Sara queria andar, eu não peligrino, eu andava experiente lá. Altura ali, mãe. Andava assim. Ah, é? Era aquela hora, né? Bem religioso? Mas a mim parece, não, me rebelaram, a mim parece me rebelaram. Ah, é? Me batizaram, mas aquele outro coisa nenhum nunca faz. Nunca Yeah. gosta, pô. Nunca gosta. Nunca te seguindo uma religião assim? Não, Mas tem algum fé, em alguma coisa? não tinha fé. Não Acredita na mi mais que tudo alguém. Tenha fé. Mas para falar manter um manter um coisa que ainda sigue aquele outro. Nem reza nunca sei. Porque ainda é tanta piri lá. Te pidi para quem? Quem Ou que ainda te fala? te qual? pedi para Deus, para aquele vício de amor e aquele vício que a gente gasta de truco Deus, Deus, Deus. Mas quem ainda pira, quem pira, ainda a mim não tá piri Deus, mas não tem que estar lá, não é sempre na experiência. Não acredita na mim, mas ainda foi. Yeah. Aqui tem não consigo, não consigo, pô. Nice, nice. Mas é, é, é bom, é bom. Em termos de religião, mas nunca sei que que é religião. A mim também se é labrar, a mim nunca Ou tem foi uma batizado religião. em alguma religião? Yeah. Ou nem batizaram, que batizaram? Não, me batizaram também, fazer tudo Na que católica? Se me tá falar, até, a mim, por exemplo, nunca tem nenhuma religião que não tá te identifica comigo, até. Yeah. Me basta ter um fé, mas mas tem um Deus, entende? Yeah. E mais nada, entende? Nunca te... Escuta, era de atrapalhar a cabeça, bastante. Tem algum tema sobre isso? Em algum museu aborda aquela questão ali? Ou Não, não? tio, hoje nem tá assim, bom, aquele aquele nunca consigo trazer para música. não. Yeah. Já um É, aquele amigo é quando quando complicado. quando sabe que eu vejo dante bem. Da lembra de uns rapaz, dois brancos que estavam na zona, tava com os livros lá. Eu estava com aquele livro, era nosso para não para na China, para não conversa de as coisas lá. Da lembra aquele aí, um que coisa ele esquece, mano, um livro, um, eles dão um livro para ler, para não China, para não se pá, nem aquilo. Não abre um livro, um era os contos lá. A mim depois que dia, a mim me fica da vez todo dia para mais eu que dois Página contos. do xixi. Mas que mas Dentro do livro? é, aquele livro, um livro que era assim. É um desenho de dois contos que tinha lá ou dois contos? A mim, esse aqui, as coisas, até virar página, assim, um, ainda para trás, fica eu, eu, fica, trás, eu, eu, pô, cedo, um, que tem lá, mas nem fica bem assim, que a página, caralho, fica eu, gato, fica tudo eu, pá, eu, gato, mano, mas era só para aquilo assim, nada batizava, pô, lembra nem batizar em vila, eu, quando eu vi um batina, gato, lembra, caldeiro, não vem ganhar com a minha tropa, não é, não é quatro, quando eu Yeah. batizo, depois minha tropa, minha tropa batiza primeiro. Tipo um olho assim, mami, batizaram mesmo. Se não batizou assim, velho, tá tranco. Nunca batiza, não, para bater em casa batiza. Mesmo aqui, tá também Antes, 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 quando eu começo a trapé. Era naquele fixe para ninguém que vai batizar. Trapé nunca manga, ué. Eu dinheiro também que uso. Dinheiro sim. Agora ia cantar aquele dois Mas era contos. bom, era bom biteu. Era chaco, chaco cuscuz. Já eu, brother, eu se resolve. Chaco cuscuz. Piteu que lembra também. Mas religião, não. Não tem algumas pessoas que tá deixando comentário ali, não continua ali no comentário, Martas ali. Júnior tá falando, Fla bro para fazer música com Marcos de Lena. Se claro, esta última esta liga, ô Mori. Yeah, eu não falo disso, eu não falo disso, mano. Não tô é mais para. Yeah. Eu nunca, nunca sou confirmado, mas eu não falo disso. Eu pedi algum feat que que acontece, algum mal que joga nela para fazer featuring nesse processo que que realiza. Tem alguém que não é que não é manter identifica com que manter identifica com o fixe, é que me pede fit que Yeah, eu refusaram, assim. Eu refusaram. E bom, mani, eu refusaram um feat. A mim gosto de saber, um bem de refusar, mas gosto de saber, já que se apanha, mas Yeah. que se apanha para ir na roça, mas. Mas foi no mano no começo também. Bom, era capaz, por exemplo, de pagar a um alguém para isso fazer feat. Hoje está a fazer o show, Marcos está tá cobra para feat. Yeah, a minha era capaz de fazer isso. Era E capaz. nunca sabe se amigo é capaz de de tomar guita para fazer, para fazer vídeo com alguém. Nunca pensa nisso, hoje, mas não é capaz de passar. De paga, Ainda grita mas aquele trabalho. Yeah. Então, de respeito ao trabalho, caramba, música é cansar. Entende? Se homem cati cati, tem que sair lá de riba. Entende? Quer esse trabalho. Yeah. Se atende um bom feedback, pagar, pagar o fit. Yeah. Por pagar E bom, mano, o que você pensa disso? Acho meio normal, até para não considerar a música meu um trabalho, entendeu? Já acho meio normal, bu bu pagar um feed para morrer, tipo, se aquele alguém ele tá ganhando aquilo, Yeah. já aquele que se bulho, tem que dar respeito, tem que dar pago, até. A mim próprio que ele conversa que não tem um cobro na que cena ali, até. Yeah. Então, Feed se tem artista que não crê que é para pôr moeda, é para pôr moeda, mano, você entende? yeah, porque tem artista que essa exige, tipo, se calhar para nível que esse tem, para conquista que esse conquista, esse exige para pagar peseta num feat. Ou então tem que esse que antes, tipo, qualquer coisa, para conseguir esta ganha com bom. Essa pergunta. Até. Mim tem Aquilo- outros pensamentos, cara, Eu mas... estou antes, mas você que está com o outro. Yeah, yeah. Outro, outro já sabe, ah, outro, outro, outro ainda chega na bota também para feed e tem essa estratégia que tudo, outro já sei agora. No TNPDM terão sua opinião. Ele fala: "Teu artistas depois de música de sucesso te branda e te conforta. Não te espera, mas depois de que ela manhã te mantém conscien- cons consistência. Tipo, é fa, ma, teu artista que chega um, que lança um sucesso, Você mas para. te, mas te relaxa. E nós qual é? Esse, esse, esse boca mundo que um que esse tema aqui de nós que massa te ouvir no momento. Sa ta faze nhos relaxa sima brother sa ta fla ou sa ta da nhos más insentivu na fla uau kuzas é pusível da sertu? Nau, bo no ten Cabo Verde pa no faze video. E kaba kel EP, EP ki no mi devia sai, ki ka sai inda, kel é primeru son inda ki sai. No tene munti trabadju pa sai. N tene trabadju juntu ku Suavita pa sai, N tene trabadju solo tanbe pa sai. N pode fla ma N trabadja nhas video propi pa nha pa nha pa nha EP a solo, ki N sta na trabadju tudu dia. Nton kel-la ka ta kalma-nu, nau, kel-la inda ka nada. Kel-la ki bo nu poi pé na aselerador na kurva, nha mano. Mano, bo es dia li bu sta más fokadu na ke? Na produzi, na sta frenti di kamara ou modi? Kal ki kal ki ten más foku? Não, mi sta más tras inda por enquanto. Más tras? Mi sta más tras, ya. Bu ta xinti Basta ma só na pompa acima, Yeah. e não sta más tras, sta na back. Bu ta xinti ma nisisidadi sta más por trás oji di suporta Por kes enquanto, marcas ya. ke bu da Exatamente, ya. ke bu traze li. Ki rapaz ki N ta kunfia nel por enquanto sta más acima até. N ka ten nun problema ku kel-la, N atxa ma rapaz merese, N ta pintxa ora txeu. E nu ta meste, nos, nos panorama musical ta meste más produtores, más pessoal sima bo ki ta odja na un bro AS ou bro AS, é ka ta fla pa N pa N fla-l AS. Yeah. Des ke longa ta só AS, só Só AS. AS. Ma tranquilo. Uh, ki ta oia potencialidade el ta pusta mesmo, ta entende? É ka tudo alguém ki ten mori flau esse perfil. Bate então Sim ki surge mesmo. um money sima bo ku kel intuito lá é benéfico. Nu ta precisa de cria Yeah, yeah, novos yeah, yeah. e tem outros rostos para criar novas plataformas. Tá essa própria jovens que também se apoio de, do tipo, Yeah. yeah. Eu acho que tem um monte de jovens hoje que que Messi, mas quando o Flon gasta uma money para as moral, até. Cabo A Verde mim tem gata teu pode talento. durar tudo, a mim da crer às vezes, você entende? Yeah. Sim, eu- Tarrafal. Ah? Yeah, Tarrafal tem teu talento, mas a mim, portanto, a minha maioria de alguém que tá grava começou de Tarrafal, minha mano, Yeah. até. Talento, rapaz, e Tarrafal, rapaz, tem um talento incrível, mas. Yeah, aquela. E bo, lá, lá, lá chamou bro, depois que você tá bem ali. Tem alguns mates que eu cruzo alcool que eu ainda tem talento que se tivesse um money por trás, eu hoje assim, algum reconhecimento na música. Esse é teu, eu. Esse é teu, mano. Tá acredita, mas também meias me deve foco. Pô, gato era para focar, o teu, para falar, mas pô, mim, irmão, pô, minha tia mãe, mas mãe tinha focar. Yeah. Entende? Por ser que com mãe que te que te ficava assim, mas só assim, mano. Não tá continuar. Sem ele, você ficava, Não porque tá te continuar, gostava não assim. tá focar. Yeah. Tá focar, não. Não tinha mais de foco, né? Por coisa que te xintar, não. Nada que te xintar. Oh, não. Que ele pode ver mais que um money para encher na boca. Pode ver money, mas eu tenho que dar trabalho. Sim, primeiro, primeiro é bom. Primeiro é bom que te moça o, o foco para Vontade. morrer. A Miguel aqui chama a atenção também na brora para morrer, chega claro, uma, uma brora sai determinado, você entende? Yeah. Uma brora determinado, pronto a fazer tudo. Eu falei, ó, o gajo segue Messi, você entende? Amiga conhecimento, aquele que é Messi, Messi gajo produtivo, entende? Yeah. Que, tá, que, pô, Miguel aqui não gosta, Miguel aqui é mundo, aquele aqui não gosta, não gosta de gajo que tem produtividade, você entende? Não tá combina mais, você entende? E a gente dá mais para música aquele que música da nós ou em seu impacto? Por enquanto acho que são. Ah, bro. Você não sei impacto. Não, mas não era mais. Não era máximo. Por enquanto não era mais. Não era mais. Nós que se treino. Mas se falou, se não quero usar muito curso, eu não estava tranquilo. né? Mas não tá continuando. É um Mas acho que o investimento, respeito tem que estar puro. você Respeito entende? puro. O respeito tem que estar puro, minha mano. Agora o respeito se apoia ninguém está puro. Na boa, você tchau. Yeah. Eh, Não sei. E aquela atitude que nós toma, por exemplo, naquele aquele concerto na Portugal, é um respeito que É nós respeito, yeah. Eu sinto que o público aceita o nosso direito, me, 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 está, me estive com nós, me dá nós moral na, na, na Yeah, atitude não que nós dar, toma. não dar bom moral, go. Não tive bom apoio. Bom Aquele moral. lá vem desde, a mim sempre me falava, desde Santa Amaro, que não vem aqui, que não era show ali. Yeah. Desde lá me falou, ninguém anda pisa nem mais. Como aquele dia enchendo, me pisar neles. Para trabalho que não tinha, para trabalho que não tinha lançar. Nem que eu sou muito mal. Yeah. Mas desde aquele dia me falou, ninguém anda pisa na na minha mais, para morrer música. Foi minha fazia música aí, antes desse. Então a minha bullying dia fazia música. Yeah. Falei, mas ninguém anda pisa na minha mão, depois aquele dia. Então não. aquele Portugal, aqueles outros, nem que eu sou Portugal, bem um monte. Você entende? De lá, foi lá que ele me falou, não, ninguém anda pisa na minha mão. Então continuando a fazer música. Entende? Oportuni ou com oportunidade, ou sem oportunidade. Então continuando a fazer. O respeito tem que ter. Respeito tem que ter. eu. Respeito tem que ter, porque se amanhã está falando, nós conta, nós que tá paga e tudo despesa, nós que tá suporta. Certo. Então, horas que hora de recebe também, nós tem que ser merecido para receber. Claro. Então, então vi injustiça nisso, até. E você fala de casa, e tá falando, se você fala santo de casa que tá fazendo milagre. É que eu sou que passa por aquela É que eu sou Sim, sim. mil e um tá mas é- passando, mas é tudo calma. ano tá acontecendo, Aquela, mano. aquela tem que ter muro, Tá eu. entendendo? Aquela Então, tem que ter muro. mas não acredito também, nossa postura tem que estar E aquela- mudando. aquela nada falava. Se amanhã se faz lá na, na, na Portugal, bem acontecer algo tipo, nós fazer um evento que nós estamos a considerar grande, pessoas estão começam a ter respeito a nós. Isso Tá, mesmo. tá, começa a te trata de Nós mesma temos- forma que se trata Tem os uma artistas. publicação na net, põe foto, um fala, mas mas minha mãe tem, um fala, mas representa rap Tarrafal. Mas tem canta, não, fala, mas representa rap Cabo Verde, nem Tarrafal. Ma N ka ten kanta so pa so pa atividadi na prasa ku ilaborason di di strada no. Pamodi kela ta kontise txeu li. Óki ten pa atividadi tipu óki óki ta elabora un prasa un plaka o keza es ta panha munti rapper di zona es ta poi ki ta leba algen pa oi ntende. Óki ten grandis atividadi es ta panha-nu es ta txuki-nu na meiu di na meiu di artista grandi pa na kanta. Ntende? Kel-la é feio pa kanta dos múzika pa kanta un múzika. Kel-la é ka oportunidadi no. Ô kel-la ba ta nu ka Santa Mara es anu pasadu nu kanta ke oitu ora. Ningen goianu ta kanta. Velha fla es anu N ka sai nen kuzê ki velha sa nen ku e pa xon. Ntende? I a kel-la kel-la ten ki ta muda. Nha foku é kel-la. Kel pessoal é si, Mani e Broa sta li ku nos e Bro sa ta fala un kuza importanti la na kasa nhos obi nhos manda pa nhos pessoal di kultura ou vereadores ou produtores di atividadis nhos rispeta artista po tudu artista e debi ser tratadu igual di mesmu forma porque es ten mesmu luta e si kalhar luta di rapaz li é mas ki txeu artistas Klaru, às vezes é mutu mas. Klaru, nos é lokal, ki ta leba-s fora é nos. Nu tene pessoal li ta comenta, ta fla, Ismael ta fla álbum já di sua vida. Pessoal já sa ta pidi álbum. Ta ben já, ta ben já. Dja nos um cheirinho ku boca mundo já sa ta pidi. El Poc ta fla arte é feito por artista e nos artista é Bro AS. Um dia não fui um brother a comentar PDM fla nesse, nesse momento nós está conseguir viver de música. É uma pergunta que dá ta fazer. É, não, não sei, não sei, não sei trabalhar para isso. Yeah. Será expediente. Remas fla, imagina um trio, Rock, Roxy, Bro AS e Money Make. Che. É impossível. É impossível. Então, como é que é impossível? Ya, ya, e se o brother foi impossível, mi brother nunca saber mais, bota check. Yeah. Nunca saber mais que sama aquele fit ali tá acontece, ya. Brother que falou que ele desculpa mais que ele que tá judge. Não tem Igor tá fla, Nha G Money Make, dá um sistema lá. Dá um sistema lá, dá numa capela lá, se calhar aquele que tá pedindo. Anda com shot na prega, cabé viram louco. Lixoncha niggas pra pôr na rádio, mais capão pra mão que apaga copo. Nunca faltava um moco, nigga nunca me pedi um copo. Nigga sempre foi louco, minha mano sempre me foi dobro, mas nunca eles dão pedaço de bolo. Yeah. E hoje, nós som tá tocando na rádio sem pagar copo, mano. Ya, hoje nunca se paga, essa toca, grande. Oxe, é, tá toca. Ti te vi ué, mano. J-Lock, você tá falando que tipo de som que você nesse projeto? Já era por ué. Já era só por Mas é colabora, hein, Mas Rachel? é, É que tipo, é que tipo de Mas som já que não você? tem, não tem vários, mas se, se canto estilo, por exemplo, no Vara, se eu não tá falando aquilo lá, no Vara, está drill, está som afro, afrobeat também, mas e acho depois eu sei que está mas só rap e assim, não tem som de vibe, não tem som Drill. para consciencializa também, mas Melhor. já não tem tudo estilo, está tudo estilo lá, para tudo gosto. Yeah. Só que nunca teve funaná ainda, nunca. Bro, que racho um cochipoa, só no caminho, bro. É que assim. É que assim? Não, não, não. É que assim, não. Aquela hora do carro, você com flamo? Não, Flas? vamos criar, dá, vamos que deixa. Assim que vamos mas. Só não se gosta, nós show na comentário, não tem cerca de 40 mil, 40 alguém, sabe? Vai, José. 40 alguém tá olhando lá. Ah? José grupo na boca. Che. Pô, José, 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 tô é 100, tô é mil. Tô é mil, tô é 10 mil. Já me vai pinta papel, José. E Yara Dias, você fala que tem coche pó? Yeah, É aquele- aquele bro? Aquele que você fala, aquele de bro, mas bro, é que assim, mas. Coisa boa, assim, porque coisa boa tá cansa. Aquela hora do carro, será uma coisa tipo. Não, mas dará só umas coisas que se experimenta ela. Yeah. Deixa eu aí. Que minha. Não vai, não vai, não vai, não vai! Não, será, será uns coisa tipo, o cara não será coisa tipo, não conheço com essa flor. Sabe aquele coque ali, aquele. Diz mais aí. Bro, bro, Me foi nem coisa boa, me foi nem foi não. Yeah. Oh, ele era estúdio para seca, para não dar um cochipó, aquele que lá. Para não fazer beat, aquela hora, não é? Família escreve letra, aquela hora, não vou deixar para não é? Aquela hora, já vai telefone, mas escreve letra, vira aquela hora. E eu dona não. Fatura para ouro, mano. E olha, vou falar você, olha. Flávio Flávio, um dos melhores produtores de Paris, Money Make. Não, não considera ainda como mas, tá bem? Está. Não sou nada trabalho por isso. Vou conhecer alguns maltas lá que também que estão na mesma labuta que nós. Já, acho que tem um monte, mas mim, não muito, mas mim quase não muito sei para mais controle com o rapaz, não sei. Yeah. Dentro de nós focar no mesmo aí. Mas só tem o rapaz aqui tá criando que que também, seja. Lá para Mar Marcela, cá? Yeah. Como é que está lá em termos de dinâmica assim, cultural? Você sente cabo-verdianos ativo para lá ou mais? Não, em termos Ou que tá de envolve, né? cultural não, cultural acho que para lá que tem um base, um nada disso não. As, cultura, não, Marcelo não, Marcelo é nisso. Kantu Ten kabuverdianus sta la bu sabe, bu ten noson? No. Ma ten txeu go. Nos era kunpanheru la. La u ta oia kabuverdianu txeu. La é so kabuverdianu ku ta konvive. Yeah. Pamodi la é la é pikinoti, tudu eu ten kabuverdianu pa li fora. Yeah. Bu ta trabadja so ku kabuverdianu, ma un kuza kultural di múzika ka ten. Alén di múzika, kuzê ku ta faze la? Kal ki é bu trabadju diáriu? N ta bulha, N ta faze, N ta faze xis bulha go. N ta faze banda. Banda é kes ki ta, ok, kaza rapaz é ka faze, bu ta trabadja Yeah. antis di pintura. Riba el, yeah. Ah, o que tem mais um bulho. É kes di placô não? É kes, Hã? é kes ki ta faze placô não? Não, esse foi placô, N ta trabadja riba placô. Vamos explicar o trabalho ali. Rapaz, pa pessoas que trabalha, ka ta faze sabe. placô. Ah. Então, que faz placô, ta fica kes braco na placô. Ah, A mim ainda tava kes braco. Eu disse, banda. É banda e é tipo pintura, depois pintura, É, ok? antes tem pintura. pintura. É aquele que tá tipo tá fazendo aquele que é Junção. Aham. E era naquele junção. sim. Mas depois depois também tinta, ok? Yeah, depois tem tinta. É um trabalho suave, tranquilo. Hoje o Tranquilo, Tachinti, é. mas é dono de. Não, ainda foi tranquilo. Hã? Ainda foi tranquilo. Mo, aquele que coisa ali é para que tá O rapaz, rapaz é competitivo naquele trabalho. A É? mim ainda vai ser manguita. A mim ainda tem nada a ver com competição, não. Ah, o que tem que fazer bom nele, então vamos ali. A mim é bom, a mim é bom assim. A mim ainda vou me só. Sim. Então, a mim Então, é bem bom, é, brother. Sim, bro, Claro, sim. é bom, mano. Que deixa para lá, mano. Rapaz, é uma competitivo. Era, Rapaz, você mesmo, mano. era filho, Mas pior crepe na Cabo Verde. Esse mesmo. Bom, competição de mas. Rapaz, mano, tá É, cheio rapaz, boca, veio. discute, que liga, que trabalha, que trouxe vergonha. Trabalho, me cansaram. Que me ainda ainda só boca puxar. A mim, cá, essa fica safada, só fim de semana que trabalho. Que você pode descansar, cabé. Yeah. Eu tô com o bandido, tá só. A mim, hoje não foi aquele, não foi aquele. Jancola, 10 rolo. Só mentira que essa conta. A mim, eu ainda foi assim, eu sempre que assim. Qualquer recorde que eu bati num dia, assim. Não, nunca vai ter um recorde, não. Pessoal, um recorde pessoal assim que eu faço, que eu sinto, mano. Não, nunca vai ter um recorde, nunca vai ter um recorde. Nunca vai ter um recorde, não. É desse não é? Hoje o Fleur vai desse. Nunca vai ter, rapaz, nunca vai ter um recorde. Nega tá fazendo número para A minha baixo. trabalho, aqui em casa, não é caminho. Yeah. Esse que tem um recorde, cara. Pode que ser. Ele tem um recorde. Nice, nice. Foi o primeiro trabalho que eu pego na Europa e eu pegava antes outros trabalhos. Não, mas esses bulhas. Yeah, noutras áreas, assim. Está na escola, obra, não do que Yeah. Mas é bom mesmo assim, obra, não fazia esse trabalho preparatório comum, um trabalho de na magazine. magazine, yeah, isso é que é legal. E bom, e Manny, Manny, qual que é a área que tu domina além de música? Tá sábado bem naquele mesmo ruta aquele lá. De banda também? Já, tá sábado, né? Ele era Banda, patrão. flacou. Ele quer chefe. Ah, patrão, patrão. Deixa agora não é. É mais que eu te quero fazer de banda, mano. O banda é frio. Ora, tem competição de chuma. Pessoal, nós estamos para Paris, né? Que trabalho que nós estamos fazendo? Nós falamos ali, nós estamos fazendo banda ali. Crioulo jovens quase, que não. Igor Fla, Flamani, mansa espera, nha chapéu, que, sua vida. Shit. Yara, Será, você era na zaga, gente, dali bom. Yeah. Yara Dias está falando, show na Paris é para quando? Que altura dessa pira, mano. Não será, não não sabe programar, aqui no sul não dá programar, eu. Essa qual é? Lá ainda nunca terá, na Paris não, não terá, ponto com, Paris. Paris Yeah, não? Paris não tinha. Não tem Joceline J, falando, Mani, manda um abraço para Bumana. E já, já, é irmã. Manda lá. Abraço, eu. Família te suportou e... Ya, tchau. Tinha mãe tá suportando. Yeah. Tá canta, já sons que liga lá, tá. Yeah. Tá canta, né? Escreve. Cara, era só missão. É. É só uma hoje. Era, mano, Som de thug que tá canta? Ele thug, mano. Era, mano, as thug, mano. Caiu uma trocando. E bom, bro, lá, na, você sente uma família te suportou? E aí, a família tá tranquilo. Tranquilo. Por acaso, sonho velho, mano. Ele também acha que eu tô, que eu tô rap, então, ainda que... Yeah. Ainda parece meio que ouvindo. Ainda que, é que te envolve. Ou, se calhar, tem pessoas que têm orgulho, e nós cabo-verdianos, Ah, homem yeah. Yeah, sobretudo. orgulho, mano, mano. Nós Ya, temos acho que teu- orgulho. teu país crioulo tem orgulho, mas... Tipo, orgulho de chega na filhos, fala, você Ah, não gosta, parabéns, continua. Sim. Mas, me, primeiro vez que minha pai comenta, foi ano passado, foi esse ano, acho, em Sala França, na férias. Mano, choram. Che, Tô eu é. contente, assim, Tô mano. contente, já, Uma já. sensação Bom, louca. da gripe eu vou fazer o Eu? bom prazer, ó, tô. Eu me engacei para mano, mas lê comentário, minha pai lá vazão. Credo. Yeah, entendi a coisa ali hoje. ó. Então, um tropa aquele camuto que as coisas ali, né? Yeah. Ele, tipo, é que tá, é que tá suportando, mas também que tá amor, é terão, é terão falho, você fiz Yeah. aquilo. Mas hoje era amor, foi um de orgulho, ali, bom. Contente, ó. Check. Para amor, ele que ele queria Ele que quer as coisas ali. estilo. yeah. Mas minha velha também, minha velha, eu aqui, minha velha não tá fa- de som ele tá falando mal, aqui, aqui tem problema, mora com show que não, assim um show que cada que o bandido tenta passar bom. Quem chama ele que um flel, E ta, e ta da-m uma mural. Yeah. Pa N ka dexa kel kel otu, bo kel kel otu. E ta da-m uma mural, yo. Yeah. Nton, é pur isu ki nu sta li firmi, pé na txon, yo. Yeah. Nin- Ah, Hoje nhos ka ben ku kel brother pikinoti nel. Ah, é Xê. chiu. Eu não Esse é gosto de time. Esse é sobrinho aqui, é bem nosso. Ah, é chiu, ó. Che, você tá andando chiu. Ok, Esse é chiu. É, Gelox fala, a minha é fotógrafo de rapaz. Yeah, yeah. Essa pinta papel, chiu. Mano, bom foto, ué. Lá na, lá, lá na, tá chamando na silêncio para outra foto. Yeah. Ele traz uma foto, ele é famoso. É. Ele é bom, go. Então, e bro, eu vou, tipo, hoje você na Marseille, se não está a falar aquela hora, ah, tipo, eu penso um dia também ter um estúdio na casa, um mini estúdio, que é só para registrar voz para mana money, para ficar mais fácil. Cá, pô. Já está aí? Sou que me preguiçoso, mas xinda para grave. Yeah. Uns tempos, não está gripar, não está focar na grava, me só. Gripe cá, ué. Não grava, mas. Mas- Mantém, que prendeu. Yeah. Às vezes também algumas ideias na boa que tá passa e nunca mais que tá volta. Canto, mas porque que motivo foi para arranjar aquele estúdio lá foi aquele lá. A venda fazer bom melodia, não tá não tá chona, não tá canta, porque ele ainda esquece. Yeah. Alguém mais na casa ainda tenta fazer do mundo nunca tá sei. E lá famoso, arranja uma cena, tem uma hora pensa nisso. E a mãe na mar não tá nada. Ou não? Tá achando investe, põe uma cena, ali ainda foi uma cena, tranquilo. Acho que foi parte do trabalho, né? Tem que ser. Acho que hoje, qual, mas, tinha artistas, mesmo artistas de renome internacional, esta faz isso. Esta tem seus homens yeah. estúdio. Yeah. Mas até tem, tem ideia que também de madrugar, uma melodia, que se tem que nunca dar põe. apanhar, yeah. É que também é massa. Sim. Vai entender? cada Então, uma- esta, cada uma esta, mano. esta exige para nessas casas tem um parte que esta faz que as record lá. Que ele é bom. Mano, eu, vida de produtor é fácil. Tudo artista que vai, que vai canta lá, é tranquilo, também tá chega e canto. Música tem 4 minutos, esta tem um 10 minutos, só para pôr voz, tá chega. Não, tem que dar dura lá. É minuto. 10 minutos. E era às vezes aquilo que se confunde para morrer. Eu estou em cima, moro tem um sistema que funciona aqui para a hora, mais ou menos. Já sabe, mas tem artista que está bem, está bem com aquele pressão, tá entendendo? Yeah. Aquele pressão que se fazia antes de hora de. Mas a mim, tipo, ainda tenta sempre para manter respeito à hora, mas sempre se passa, ainda joga com, ainda joga com Yeah. o tempo que te, que te prejudica. Eu estou assim, um ótimo gajo, tive que fazer, enfim, não parte, que fica 10 ou 15 minutos, nunca se está bem para cancelar a cabeça, aquilo lá, tá? Yeah. Mas tem um artista que é complicado, mas tem outro também aqui, muito flow. As coisas são tão fácil para ele que ele chega, ele bom, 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 já está, tá entendendo? Mas é que caso de tudo órgão. Qual que é o segredo de fazer um hit, na minha opinião? Eu não eu não falar que lançou no flow, mas e segredo, não gasta se tem segredo, né, mano. Pô, eu vou quatro fazer um som. Buga tá falando aquele som ali certo que hit, eu tô. Botou eu, que Eu buga. gosto de surapar aí, te faz. Se grava e te gosto, não faz. Sempre não faz. Yeah. Eu é chocota. Eu gosto de Chocota, você tá para Eu gosto de Não, chocota, eu né? gosto de que tem segredo, mano. Eu gosto de gravar esta voz, eu gosto. Mas para depois, se eu fazer bom som, para morrer, aquele aqui, tudo força lá, aquele bom som, bateu. Por isso que nós tá falando, nós aqui não tá fazendo um som, nunca tem ideia direto aqui no, e aquele som ali não tem que fazer it, bota check. Aí o som tá pega para morrer, às vezes tá chega na povo de aquela maneira que se esperava, entendeu? Yeah. Então, acho que tem segredo. Só motivação. Só acho que tem um problema, tá pegando. Se que para para rapaz, eu boga mundo acha crioulo se chori primeiro, acha uma crioulo se chori primeiro. Yeah. Últimos tempos. Isso assim, isso assim, né? Nada xindi uma crioulo se chori primeiro, para morrer, suta hoje, ah? Mundo todo, depressão... Se Se geral, ué? Yeah, não se vive uma geração deprimida. Yeah, exatamente, porque ela é cena que a gente ali, ó. Chega Ah, vou trabalhar, por exemplo, o é, moço, mo que chama? E Big Z. Na altura que lançou aquele música Minha Menino. Foi na altura que houve o problema e não se desapareceu. Exatamente. Ele de lá é para aquele Pai, cena, yeah, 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 pessoas abraçam porque aquela temática mexe, Mexe com com o teu o alguém. alguém, exato, yeah. E horas que eu consigo fazer aquilo lá, mano. Tchau bem. Yeah, aquilo é que é Sim, segredo. Tá, aquilo mas é. segredo é mexe com pessoas lá na se Naquele momento preciso. sensibilidade, yeah, lá Exato, na yeah. se sensibilidade. Sim, exatamente. Mas yeah. é, hoje não sabia se música de mural. Nós Nada vem com xinte, yeah, para morrer, Boca Mundo, nada então, xinte, mano. pessoas a falar, uau, Boca Mundo é um som de incentivo, então esta abraço. Não tem Mônica Varela fala, bro, as, more que Bumei reage a bu primeiro música, senão tinha o sucesso para nós. Minha primeira música que eu ouvi, era um som que chama Cicatriz. Só que atarava uns coxos lá. E pensa para ele. Eu é claro, me ia atacando, né? Depois ele um não, mas mas que me me ngata falava quando ele abandona aquele que outro. Pensa me ele ngata foi me abandonar. Depois é a mas sim, sim, mas depois minha primeiro som que lança, não lembro qual foi esse reação mesmo. No segundo som, não, não som que fazia com mano, quem não fala o som. Eu tô falando nome, uma som só sabe, quem pergunta quando ainda lança o próximo som. Ok. É que bem fica mais por dentro disso. Então, não aproveita, mas nhos senhores ali não faz aquela música lá, então. Não, não. Nhos dá uma capela lá. Para pessoal que está, que está acompanhando, não tem 40 mil alguém online. Oi. Nhos cheia, menino, nhos cheia. Mamá já flam panca compete com ninguém. Pa mover esse que está panca inveja de ninguém. Que ele quer de meu Deus tá dando. Nha caminho está fudido e muita alguém já abandonam. Tchau que flam está amando. Só mentira que é. Minha filha está julgou. Mamá, eu falava a mim. Manares catarou. Mamá, eu falava a mim. Minha filha está julgou. Mamá, eu falava a mim. Manares catarou. Sou com foco, sendo coco. Por repitar na mapa. Não tá subindo na vida, Nha G. Sem pisa num diz. De boca tigão, o maldade cada matão. Bombinho metendo na busca. Da Pega com Hoje o ele chora amanhã. Não, Eu eu não dá pi. esse que queria não pôr aquela era, pô. Yeah. Amigo anda espera que Tinha ele que dar fale, um leva num preguiça. scrr. Sai scrr. Vai cobre. A mim não estava a furir, pô, olha aquela parte que estava a furir, esse foi para para furir também, ó, Yeah. Com qual parte, qual parte que esse foi? Com merda também. Com merda, velho. Foda-se. Mas, mas que eu estou a isso é em termos de algumas partes de uma música. Já ensinaram- já É ensinaram normal com para os nós, outros. se sente, nós se sente normal. Não, é normal, pô. Chora amanhã um mil mundo de menino tu. Às vezes a opinião me tem aquela é um gostinho. Yeah. Mas tranquilo. Ele é um Mas cada time um pouco liberdade de expressão que se está a cortar. É claro. Ela cortar sim, é. Se cortar sim, para morrer. Cada quem tem essa maneira de se forma de expressão, tá? Mora, por exemplo, aquele, por exemplo, na começo canto que não põe nem que a gente chocar uma, mas fatos de alguém hoje flã, ou aquele que era mesmo minha mãe flã, Oxe, oxe, me senti mesmo uma safatera, ó, tá? Ele mãe falou que tinha caia pronto. Ele falou nunca, mano. Tá, Agora ele está convencido, meu amigo faz. Meu amigo fala aquele parte, ele falou, porque tem que razão. Agora canto que vem da o tropa velho. Amigo, falou, Yeah. Já não é claro, mas aquele jeito que gosta para evitar que Tem mundo nem a dar a minha opinião. Tá falando de música, um tá falando aquele, outro tá falando aquele. Cada um dá muita opinião. Sei que ele é, mas. Yeah. Mas coi. Então não era, ué. Boca mundo, cara. Naquele não é mamão. Não, só foi. Ah, boca Opinião, mundo. só que tá bem. Yeah, Ah, boca yeah, mundo. aquele que é o mundo. O mundo que tá por aí para. Yeah. Que, dizemos, de nosso projeto, é canto música que está dentro dela, de sua vida. Mãe, em princípio, entre 6 a 8. Essas Ainda músicas. tem outros sons que não são indeciso. Também Yeah. são três por aí. Hum? São três. Dois são, três são. Ou são, acho que três sons, é. Três sons. E de que esse projeto, de que essa música, de que esse projeto lá, Boca Mundo é nosso preferido. É aquele que nós acreditamos. Nem negar aquele que a mim, por favor, que só não acredita nele show, tá? Mas tem canto som que Do que total do grupo, qual que é a opinião do grupo? mas tem um Cada som um tive sua opinião. Tem um som, não sei, mas tem um som que chama Menino Mercário e na canto que não sabia o projeto geral. Yeah. E chamava até tinha um som também aquele som lá. Yeah. Yeah, menino, é cara. Porque lembra, chamava Yeah, tinha aquele um som som. não para mim, som que não tinha nem Cu, pepo. yeah, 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 radica, cu vagabunda também. Vagabunda. Ah, este tem um tema que chama Vagabunda. Vagabundo. Você que tá falando? Vagabunda, tipo, é uma história, por favor, é uma história de um tipo, a nós cima nós esse, não sei o que, não cinco não. Cinco ou seis. Menina, menina, tipo aquele mesmo menino agora, nos turnos não sei se traz, que ele é um, mas que ele é um cenário, que Ah, ele é ok. que Yeah, yeah. é que é a realidade. Quem é que era couro mais firmado? Hum? Quem é que ia dar a cor naquele, para aquela mina, para aquele dama mais firmado? Ah, exato, yeah. E na minha opinião, quem que ganha? Ele não calasse. É, não, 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 mas são já estão, não? Quem quer melhor cor, assim, na minha opinião. Bro, qual que é a opinião? Mano, foi bom gudarão. Foi bom gudarão. Bom, eu conto só mentira. né? Sim, mentira, oi, couro, gura. Não, às vezes por ser vremo. Mas já logo sabe, foi bom, foi bom cor também, cor suave, yeah. cor Cor que tem suave, suave. mano. E cor Aquele próprio som que no pai que não sube, até. Yeah. Se uma cor xinta já no Sonha no que não sigo. sei nem que ano. Não, eu falei assim, não. Só desanima um gajo. Mas não gosto mais de dançar antes. Yeah, mais dançante, eu não quero entrar na calor. É, verão. Yeah. E eu só sinto uma... Uma... Ué, que você canta bom down. Che. E anda branco. Eu chego Tá na com filha. isso, para. Também menino, assim, tá... Assim, tá descontraí. Ismael fala, bro malandro. Eu vou assim. Ismael Fernandes. Depois ele é um graça lá. Não sei como é que é o nome. Ele tropa. Não, aquele não. Carlos fala, Miki tem ali, nhaco som. Carlos Baldi. Quer dizer, que linhas que tem ali, ó. Não, aquele som que ganha naquela hora, que tem Ah, que tá falando, ah, yeah, yeah, Miki título yeah. diferente. Yeah, yeah, yeah. Só esse aqui, John. é. Não tem nem Joceline J, mano, muito coração. Minha irmã, aquela. Beijo. Beijo, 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 beijo. Yeah. Minista li ta ta xeia, ta partilha, ta komenta em, em, Yeah, em, em monte. Foi minista pa partilha live. Yeah. E nhos ka bai pa Portugal? Nho, nhos ten ideia di bai pa lá? Yeah, se, Na Não série tem P? data ainda, mano. Tem mas ideia cena só não prepara, maninho, senhor. Yeah. Cena só não Tá bem. prepara. Demora. Ou nhos já terá tempo ainda? pa- Não, nós não não só na os contatos, os contatos que a Tarano fala, maninho, mas dois se organiza, maninho, ontem. Mas não era certo. E não que nada certo. Tem que Só nada Deus confirmar. conversa, Mas a gente conversa, não tem também na Nice que é fazer o propósito, Marselha, Lyon, tudo. Então, yeah. Yeah. Agora, agora nhos assistindo, mas está naquela fase de, de bai pa palco. Ou, ou nhos está, mas ainda tem algum processo para acontecer lá? Só naquela fase, sim. Ah, Nossa senhora, eu- ah bro. Subi Mim palco. não- mim não E prende, agora eu palco gosto. vai morre. Rapaz, o que eu gosto é cabeça na chão, zé. Ah, é? Cabeça no chão. Tem levanta a cabeça lá, lá meio. Que ele é, Dá pra tipo, entrar é por um um, cor. é um negativo que até sobre o um, Yeah, é sobre mim. ó. Tem rapaz, Ok. eu gosto de tímido, assim. Yeah, Venta boa. larga, raça, anda por onde roça, anda aí. Então, quem tem um cor desse, show só quase acaba. Yeah. Entende? Mas você não, você não prende. Sei lá, é, Tem aos bem, poucos é. dá Pouco a pouco, é, dá pouco a solto, pouco, dá claro. encara público, outro tem um outro Claro, mas não é performance. isso mesmo. Uhum. Não é isso. Tem, tem, Pago, mi andava ya, mi era Dançarino? show assim, uma barriga, olha. Yeah. Mi era dançarino que creio. Se nunca se que me tímido rapaz, como bancando. Andava ya tudo como. Yeah. E a hora que o público tá canta com o é mori. Mas quem assistindo? Mo que ele no shindo andou ele, amiga vídeo andou ele tudo hora. Bruno depois é, sabe de uma. E a gente não para, Tu mira que uma da chora, pô. Yeah. Não, amigo, da chora, linha abaixo, assim. Ah, é? Não check. Que ele era, mano. É, porque o menino que vem falar conosco, eu nem voz que tinha, falei, eu, boca mundo é bom sem voz. Esse mesmo. Que ele é bonito. Tem Yara tá falando, não creio equipa de sua vida, tudo na palco, tudo riba palco, Yara Yeah. Rias. Aquilo, aquilo também é um do DJ aqui em tema, tem que ideia lá, por rapaz tudo, para não ser tudo. Mas é fácil, ela passa tudo na mesma situação, em termos de localização, em termos de agenda. Quase tudo se na Paris, não, gosto de logo esquecer também. Yeah. Yeah. Tá torna mais difícil, cara. Yeah. Não são quatro na Paris. Ah? Mas é longe também, normalmente tudo, isso em termos de organização, acho que a organização tá fazendo tudo. isso, mas não Yeah. sabe. Eu tenho que sentir Paris também, pô. Lá, lá que nós Lá, estamos yeah. aí, Marselha também. Acho que de comunidade, tem que estar mais. Vou falar que tem, mano, acredito, mas lá tem algumas associações. Lá Marselha, por tem alguma associação cabo-verdiana. Às vezes nós tem que sair, mas que nós está filtra, mas que nós está fazer parte Ah, também. sim, sim. Por lá que que cena tá circula, Tá circula, yeah, Esse yeah, tá yeah. fazer eventos, Ah, então não. a que tá sente e você tá fazer, você tá participa, a pessoa você tá reconhece, você tá querendo ter nesses eventos e, e tá falta como como artista tá falta o que lá também. Mas entende? Esse Pô, mesmo. tem artista que é tímido, igual, que tá Sim. que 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 tá crescendo no ambiente. Então, Então, que esse que tímido que está na mente, que esse também que tem que as que as gente que tá trora ambiente também. Uhum. Não acontece que ele com nós andando, né? yeah. Rapaz bem chamando para show, um show que rapaz fazendo na Paris andando, não sabe, embora for não sabe confirmar, o cartaz feito. Yeah. Né? Arriba da hora rapaz trano cartaz. A mim não entende motivo. Uhum. Rapaz piano trano cartaz, sem que sem porquê. Yeah. Que ele é um coisa que também escoa um coxa, mano. Eu não sou tranquilo, eu. Não estou continuando de bulha. Rapaz trano cartaz, então data para Paris eu nunca tem. Ou não? Mano, sou na bulha. Mas que depois desiste não. Salto lugar. Co desiste. Não. Co para a luta. Então não, lá Quero tem que fazer nada. Aquilo E agora não. você lá guardar. Ele quer bota bem. Tá bem assim. É assim? Quero que ele bote Eu bem. moro essa tudo nas músicas. Agora a porta, a vida passa dificuldade. Ao que tá xinte, vou como artista, também muito fa fogo. Não tem um som que te Que tá motiva. reflete, yeah. Mas tem algum momento no vídeo que te em baixo, que tá tipo, ah, tinha uma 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 no caminho certo. Mas aquele existe. A mim, não. Que tem, que nunca capaz para para aquela. em baixo, quando quem sabe menino. Eu. Quando que xinte, tipo, tem uns tempos quando sabe menino. Eu costumo ter eu para trás, eu não falei, nunca tem ninguém. Põe a velha marca, deixa menino, e depois também deixa menino. Não sabe Yeah. yeah. irmãos, né? Então, ainda fazia essa excusa que fica bater, fica fica fazendo cada talhar. Quando me enchendo de maçã, me sócio. Mas me põe na cabeça, mas cada passa, mas nunca mais se terpene de mim. Yeah. Entende? Meu acho que é nome, é, passa, mas não tá cati-cati, mas te dou. Campeão. Mano, e Certo. morto. Boa infância, Yeah. mas que foi? Boa infância, o que tu é bom ali, Cabo Verde. Menino. Só se me era terrível também. Eu. Ah, é? Yeah, ainda vou ter Tem alguma marca no corpo de, de menino que, que tinha, fica com Yeah, né, pé, aquele que ele tem X pancar, ali, o corpo só mancho. Cabelo richo. mano. Como Ferro. assim? Yeah, me era ferro. Um amigo. Canto que minha, até canto que minha zona, Yeah. primeira vez. E tu- eh, minha minha esquecer, bro, o mundo que usa tá falar, yeah, mas me era mau. Mi era mau, ma N ta sotaba rapaz, ma ta kel-li, ma ta kel-la. N fla, nah, kel-la N ka sa kridita. Ma inda N ta nda ben, otus ta nda fla-m. Bu intende? Dja mi era un kuzinha terível. Ma nha infansia tanbe ka foi fásil, ma nu luta tanbe ba ta txeu. Ka foi kel fásil. Ami, tipo, N ka ta moraba ku nha velha. Dipôs nha velha, N konxe, N tinha 11 anu, ba ta txeu. Dja, pode fla, mi N staba un kuzinha vagabundu tanbe, ba ta ratxadu, ta kóre pa li pa la, ba ta txeu. Yeah. E bo, bo na altura, bu, bu, bu ambição, bu, bu tinha alguma ambição na vida, bu tinha alguma coisa, um propósito, alguém, um coisa que você falou, oh, que ela não crê, não crê tem, que ela não crê conseguir isso. Yeah, mas era música como? Na altura, dessa altura era. Desde menino, yeah, era música que eu sonhava cantar. Yeah. Por acaso, quando estava menino, eu sonhava de, de cantar a palco, como um vez, eu lembro da zona. Era lá Tchara Liangois, tinha um, um caminhão aberto dentro do estrada, chegou? Uhum. Que eles faziam um mini concerto, sim. Yeah. Mas eu olhava ferro gaita, ela tocava, agora, tchau. Yeah. Só se me fica aquele coisa na cabeça, curte demais, você entende? Então, lá zona, já mira, bota flor, uma, uma canta também, tem que as casas que tem que as, até que as, como que falou, que as paredes, se um sabe, se guerra parede, Uhum. dá para putz de zona, tudo em frente, como não será chu. Ah, é. Quando vai gaita com o boca. Que ele faz então? Sim, o 10, eu sou na zona, tem X alguém que tá falava, 10 meninos mandaram música, manda trabalhar na música, assim, sempre assim. Deixa eu falar, para mim também não está para saber, tu quer fazer lata, tá fazer lata, fazer bateria. Yeah, yeah, yeah. A mim nunca foi aquela, como a mim mesmo não Yeah. não lembro para o letra, para não letra, primeiro letra. Dá no lá. Eu acho que tem uns 10 anos, 11 anos, para O letra inteiro, rapaz que que gosta de dar o letra que dele senhor. Senhora na igreja. Aquela letra de pai aí, bro. Tem um letra, tá falando senhora na igreja. E o rosto veio na igreja. Que ele nunca tem conexão. Senhora na Senhora, igreja. rosto verde na igreja. Eu aquele coisa de menino mesmo. Eu só tinha 10 anos, falei, mas rapaz, sabe, rio, me aquele que era com o rolo, até. Yeah. Minhas brother, aquele que era. Trava o aplauso. Sim, mo. Show na zona, tudo dia. Tudo dia na mesma hora, andava a subir aquele como será show, até. Yeah. Pô, aquele, aquele show que não é de ferro gaita, marcava-me, você Nice, nice. Marcava-me. Por isso eu falo que eu vou com o amigo. Às vezes tem amigo, todo mundo só para ele amigo, pega desiludiu. Sim, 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 sim. Ah, yeah, A yeah. vezes você não coisa que que é fixe, um som que é fixe. Ninguém tá consegue. Para alguém apresentar um som. Para Yeah, gente, mas tem algum cena que deve que deve melhorar, melhorar, ou me porque- que cena caminho Yeah, direito. mim também aquele Então foi o ali- nhaco som, eu bo que manda, eu. Ah, aquela tanga da Ah? Aquela Aí por isso, aí por isso que eu talvez rapaz, já me chato para mim ainda flow, até. Yeah. É melhor logo que se que se grava, se que se anda, anda prefere flow, até. Claro. Agora me singo é bater um coxo aquele que lá bocado cedo, já nunca nunca mexe mais, até. Ou não? Bro, e aquele que brincadeira de, de criança, se você lembra? Que que bo que tá fazendo? Mano, nunca brinca show. É? A minha coisa era sério. A mãe joga quero embora com o rapaz, mano. Eu não era batota e não jogava. Yeah. Então me ilha que me visse com dinheiro. Então me era me sono na zona. Era era frio. Era vizinho com o olho. Que Nice, as pessoas nice. fazer empreende show. Então, tu era bom de bola? Bola, não tá jogando fixe. Que Porque um cara bom, não. Mas não tá jogando fixe, ó. Yeah. Tá jogando tranquilo. A minha era bom na baia. A minha coisa era baia. Yeah. Era bom na batida. Era assim, mas... Gosta que tu sabe? Dá uma brinca. Tá querendo, tá querendo? Era mais só para discoteca, que era, que era mais foto gol. Só era discoteca, assim, no sucuro, era para ser. Outro coisa, não arma de ouro. Firmeza, firmeza. Pessoal, você curte tem aquela conversa, você tem uma conversa descontraída. Yes, agora. Até, e não tem pessoa ali tá, tá, dá suas opiniões. Então, também lê alguns antes não termina. Não tem Laísa tá falando, sua vida brilha. Igor tá falando, melhor marca sua vida. Nossa. Emily tá manda muito emoji. Joyce tá falando, só fé para nós. Gelox tá falando, sata obi kuze que nós, kuze que nho padre sata papia. Seguindo direção. Depois James James Cook, James Cook. aham, nome Aquele é. é primo, acho. Eu falei, Gelox, é até é depois trouxe Gelox. Agora, Marcos, algum tema que ainda não está cantando hoje, que não quer cantar? Seguro por um tempo. A mim gosta de a capela. Hum. Cara, aquela câmera que é aí. De money? Yeah, tranquilo. Era zero. Era só para deixar um pé aquele bateria. Se não conhece, você é você você sobrou ali. Bro, bro, que você vem da capela. Na capela, um som nosso, que acho que o próximo som ainda lança. Chega na mim, não come baby sem buscar um problema. Problema. Bu vida ku mesti konta-m bus prubléma Kel ku ten é Deus ki da-u, kel N ka ta inveja Kel ki N ka ten, ta N ka ta lamenta Di bo ka mesti da-m, di meu N ta konserva Mundu sta gaiatu anti di naseba Sa bon. Esse dopo. Sa bon. Esse é outro. Intrason tudo. Esse é o Ah, esse som que sabe bem. Como? É, som que sabe bem, é. Então o mundo já está gaiato antes de nascer. Quer dizer que acabou aqui estragar. Nasce dentro do reta, aliás. Dentro do gaitiça. Nasce, o mundo que fala tá cara no mil. Ai, amo. E nasceu em 99. Já está gaiato. Aí esse mesmo. Ah, Gustavo, bu, bu, aquele tempo que fala muito Vivi cá, assim, bom que Só se me lembra, um gato vivia acima que manhã que tá manchio. Eu tinha boa idade, não, eu falei. E aí, tinha 10 anos, tá fazendo 10 anos. Yeah. Eu tinha. O mundo se atacava, tudo aqui, o mundo se Não atacava, te canto lembra, chega. crer, não te corre charco. Mas você vivia uma saia, uma manhã que tá manchio, se você entende. Yeah. E não tá manchio, não tá não tá flor, era rapaz, amanhã nunca tá manchio, que ele quer você checa. Ah, você eu vou gostar desse coisa. Tô imaginando. Alguém assim que não sabe do gostar, que Yeah. Mas sim, pessoal, obrigado por nos, por nos aceitar o nosso convite, por nos trazer nos, Sempre. nos bom vibe e fala de nos projetos que está bem cá. Uh, no trazer sucesso, nós estamos no bom caminho. E obrigado. Você entende? Eu já não tinha de falar antes, bro, na, na Paris, no, no fazer um programa, mano, estive ali também Estive. na, na, na Polisub. Então, por isso tinha temas no cabor. Né? Então, se nós criar alguns temas, sim, nós bem naqueles vídeos que não fazia antes, nós está recupera algumas temáticas que não fala ali aqui no cabor ali, porque senão está sendo repetitivo. Sim, exatamente. Ou não? Bro, alguma coisa que você quer falar que nunca perguntou hoje, agora? Alguma coisa assim que você quer falar? Ou está tranquilo? Não, tranquilo. Eu não eu percebo bem mais. Eu não vou fechar. Eu vou ver uma hora e tal. Essa Uma hora e tal, nessa hora. Essa sua vida. E a sua vida ainda engaxinte, uma hora é fácil, bro. Agora, mano, e regresso para Paris a quando? Yeah, em princípio, no, no começo aquilo de semana não também. Aquela semana? Yeah. Já sou logo. Pode show de de telefone. Telefone. Já falha. Não é, não, não é, Yeah, não, já é, nada- não, um cartaz, outro, outro cartaz além de Era telefone. praia, aquele dia, dia 29. Yeah, brother, brother, para mandar. Só aproveita para o flor de, de, de tudo zona para ver um para telefone, não tem volume, de zona. Eu. Yeah. Joga assim, mano. Cena, para um. Não, tá certo, sabe, ministro. Zona, zona que tem um show. Ministro, ministro, estou bem, Isso que eu vou de né? Eu sei que também dá broche suporte na zona, eu. Yeah, Sim, mas pessoal, tô. Tarrafal, fim de semana, Dia nós vemos 30. hoje a Maltas, dia 30, ok? Na residencial Santa Amaro, Maltas está lá, está a ser um ambiente fixe, então nós vai suporta. Que esquina que viaja, pô. Certo, Eu. também, esse cabo é. Zona que italiano eu. Sim, italiano. Brother. Se uma brother que fazer atividade na zona, eu falei, não, o larguinho acabou. Mas, na Tarrafal, alguém que está a sair para atividade, a maioria que sei. Esse, yeah, é que só Muito, telefone não. É que só telefone não. Que que está ali, que que nunca Acho, está sair. acho que tudo zona esse questão. Minha é muito rosto estranho, go, mano. E meninos que começam a te levantar, ser de cartãozinho, Yeah, yeah, naquela yeah, idade de yeah, yeah. assim. Gosto desse que tem para a rotina. Yeah, esse também pai é assim. Este, e, Mas é a vibe, gosto de alguém já caça, mano. Yeah. E é que só telefone, tudo zona, bata tchau. Imagina um show dentro do Portugal com tudo alguém que está lá. Credo. E aquele que não tá apanhava, né? Não, ficava. Bem, os caras que ainda tem sempre outra porta para Não, abrir, ainda senão tem está a área mais fazer grande. nós. Porta Está de- arma nosso palco. Sim. É Suécia é o maior palco que que sube nele é aquele que Aquele que- arma nessa zona. Ah, então, eu. Entende? Que ele é mais mural próprio. mano. Imagina o bem que o vai fazer um palco, lá chamou lá, põe rastrar lá, virou um show. Claro, que Orgulho de Ah? zona. Tem, tem Portugal que tem nunca. Bom, que tem nenhum palco maior que lá. Sim Puta, mesmo. tinha uma pessoa que está lá está suportando. Pô, Tem pessoas que estão suporte, que tem um evento, mas evento, evento de certos custos. Esse que tem condições de bem. Certo, Mas nem ah. que põe esse que está querer, mas esse condições de bem. Condições que eu te evento. permite. Yeah, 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 yeah. Então, não tá, não tá, não tá, não tá fica assim. Mas, malta, não sabe, dia 30 Tarrafal, não esqueça de olhar no Dia tele. 29 também na praia. Ok, 29 também está lá na Seven, na praia, lá suporta Maltas. Ok, Maltas, obrigado mais uma vez. Eu tenho que ir lá para boa também. Não sei qual é, Yeah. bro. Obrigado pelo convite. Nós mantém sua vida. Sua vida era vira, não está acima que não estava na casa. Yeah. Meninos, nós que está ali tá olhando, que olhando, te fim, obrigado, nós tudo que comenta, nós continua assim, não te promete, mas próximos programas também pode vir acontecer live também, ok? E one love. É nóis.